Buleuen tinggai di rumoh tuan. Nyang kalau bahasa tanyoe, satu bulan tinggal di rumah mertua, kebetulan ayah daripada aneuk inong nyoe ureueng kaya. Ayah daripada aneuk agam nyoe, laki-laki ini adalah orang kaya, bukan ayah perempuan. Ayah daripada linto orang kaya. Ternyata ayah linto nyoe jauh-jauh hari sebelum anaknya melangsungkan akad nikah, sudah beliau sediakan satu rumah untuk di mana nanti ditinggali oleh anak dan istrinya. Ka meunan. Dah ya? Jadi teubuleuen tinggai rumoh mak tuan, akhirnya dipesan oleh ayah ini untuk anak dan rumoh aneuk meulintèe bunoe, woe u rumoh ayah agam nyoe bunoe. Neuk, malam pulan singoh kah woe u rumoh. Kah puwoe ngon inong kah sigoe. Na pakat bacut. Jeuet, peugah lé aneuk nyoe bunoe. Jadi trok malam nyan beurangkatlah aneuk muda nyoe puwoe aneuk inong, duduklah di sofa. Kalau istilah tanyoe sofa lah ya. Kalau watèe nyan nampak dah teupeue tanyoe hana inan watèe nyan. Sofa, duduk. Geukheun keu watèe nyan lé ayah daripada agam nyoe bunoe. Nak, nyoe awak nyoe dua bandua aneuk ulôn. Gata linto aneuk ulôn, gata dara barô aneuk ulôn. Hana lôn pilah antara awak nyoe dua. Sama kasih sayangku kepada kalian. Nyoe tadeungoe beugèt meutuah, bèk enteuk gata dara barô salah paham. Reuncana lôn yue woe awak nyoe keunoe hana laén adalah lôn ingin memberikan satu rumah untuk kalian supaya kalian nanti bisa hidup mandiri. Rumoh ka lheueh yah peugöt. Nyoe rumoh nyoe surat di ateueh nan awak nyoe. Kon ateueh nan linto, kon ateueh nan dara barô, lôn jok rumoh nyoe untuk awak nyoe dua. Kon untuk linto. Teukeudi kadang meumasalah singoh dalam rumoh tangga, rumoh nyoe hana woe bak linto. Teukeudi meumasalah singoh saboh masa, rumoh nyoe kon hak milék dara barô. Kiban cit bandua awak nyoe inan. Untuk awak nyoe dua. Nyoe dara barô ingat beugèt. Yah peugah lagèe nyoe nyoe kon makna jih aneuk yah hanjeuet leubeh kureueng ngon ayah ngon mak gata di rumoh. Sabab nyoe bahan peutimbangan cit dek bagi tanyoe nyang mantong tinggai rumoh tuan. Apalagi kadang-kadang tanyoe nyoe tinggai di rumoh tuan tameukawen ngon aneuk sidroe. Adék-adék tanyoe ramé, bang-bang tanyoe kadang na, sementara istri kita itu adalah satu-satunya anak perempuan yang ada di rumah itu. Nyoe buah simalakama tanyoe dek. Takeuneuk tron sang-sang tanyoe hanjeuet leubeh kureueng ngon adék-adék tanyoe. Han tatron kadang inan ramé anggota. Nyoe meupikeran cit tanyoe nyoe. Nyoe jeuet keu beban mental cit sebenarnya bagi kita. Dan namun ya, bapak dan bandum, nyoe aneuk muda nyoe bunoe dara barô geupeuingat abéh-abésan lé ureueng chik linto. Nyoe meutuah, lôn jok rumoh keu awak nyoe, awak nyoe minah dari rumoh ayah idéh untuk minah u rumoh nyoe, bukon makna jih aneuk lôn atau gata hanjeuet leubeh kureueng ngon mak gata ngon ayah gata. Tapi peucit, lôn ingin mendidik kalian supaya kalian bisa mandiri di kemudian hari. Sabab meunoe, jinoe mantong dua awak nyoe. Soe teupeue kadang singoh ka lé, kadang geujok raseuki lé Allah aneuk ka peuet, geujok raseuki ka limong. Dak jeuet, dak jeuet. Bila seandai posisi ini nantinya terjadi pada diri kalian, sampai kalian ke sana, dak jeuet. Bék sabe-sabe meugantung udeb bak ureueng laén. Beumandiri tanyoe udeb. Didikan yang begitu mantap untuk seorang linto dari seorang ayah. Nyoe bagi tanyoe adék-adék lôn tuan ban bandum. Nyoe beuingat. Bék enteuk nyang tukang peukawen ma, nyang tukang peukawen ayah, jeulamé bak mak, jeulamé bak ayah, peunuwoe pih bak awaknyan. Watée lheueh meukawen, pimpeuh aneuk pih bak awaknyan. Nyoe kon paki lagée nyan. Leubeh gét bék aju meunyoe ka lagée nyan. Makna jih kan, di ketika kita sudah menikah, mempunyai anak, kita harus sadar bahwa kita mempunyai kewajiban dan tanggung jawab ketika itu. Dan mak ngon ayah tanyoe nyang na di rumoh tanyoe, na kewajiban dan tanggung jawab teuma awaknyan bak adék-adék nyang na di barôh geutanyoe. Bék tajak karat lé keunan. Nyoe bak jak bak khanuri mantong kadang woe bak ma. Nyoe undangan tanyoe di rumoh awak inong atau ka lam keuluwarga blah dara barô, undangan tanyoe. Nyoe untuk mé peuneuba saka 4 kilo, 5 kilo, payah tawoe bak ma. Bék lagée nyan. Kiban cit, usaha. Hana kutu'oh usaha Teungku, ceumeucah lampôh sawét. Mapak lampôh sawét tanyoe Teungku, lampôh sawét gob. Tueng tupat. Hai bi peubah Teungku, kiban Teungku, paksa. Ilahan bang, lôn ceumeucah bang. Eh, geuhnyoe dek, lahan bang, ka lheueh bang cah. Kucah sigoe teuk. Peureulèe dak péng, oh. Pasar yo. Pakon jih beuna keureuja tanyoe bèk woe bak mak, keucuali na watèe-watèe kadang tanyoe memang oh putôh. Watèe-watèe kadang tanyoe oh santing. Bak watèe nyan hana masalah lah kita mengadu kepada kedua orang tua kita bila orang tua kita itu orang berada adanya. Geuh nyan. Tapi meunyoe ka sabe-sabe, putôh rukok woe bak ma, pimpes aneuk woe bak ma, susu aneuk woe bak ma, minah kaka balek woe mak tanyoe. Ka sép jra ureueng chik tanyoe tapeulaku deh. Ka sép jra ureueng chik tanyoe bak dimu mita keu tanyoe. Cobalah kalian pandang kepada wajah ayah kalian itu. Cuba kalon dan peurati, dubnan hék ayah tanyoe bak geumeumita geupeurayeuk tanyoe. Dak jeuet kalau bisa, kalau bisa kita seorang anak untuk pimpes nyan peulaén alat-alat dapu tanyoe, bèk lé tameungadu bak awaknyan. Ka sép that jra ureueng chik tanyoe ngon tanyoe. Lôn Teungku dari jameun awak nyan Teungku, ayah lôn hana geubi keureuja-keureuja lôn Teungku. Kemudian jak intat lôn jak kuliah. Kemudian lheueh nyan ka tamat kuliah lôn hana meuteumé lom PNS Teungku. Maka lôn keureuja hana carông sapeue Teungku. Meurunoe. Meurunoe. Kuliah carông tanyoe masa ceumeucah hana carông. Kuliah bisa kita masa aduk seumén, aduk seumén hana payah meurunoe dah, tipak-tipak ngon gaki cok tudok taré. Selesai ya. Bèk enteuk geuh nyoe. Maknai lagèe nyoe lôn tuan sampaikan adék. Lôn tuan peugah inoe nyoe. Ka sép ureueng chik tanyoe nyoe, tanyoe ét geupeukawen. Ya, dak jeuet. Tapeuleueh dan tapeudiyeu keu ureueng chik tanyoe dibina adék-adék tanyoe teuma. Meunan. Lôn aneuk sidroe Teungku. Lôn hana adék Teungku, lôn cit sidroe Teungku. Soe nyang tukang cok singoh, soe nyang tukang cok péng bak ayah lôn? Meunoe deh. Geuh nyoe jih. Biarkanlah orang tua kita itu pensiun. Beumangat. Bèk gara-gara tanyoe ibadah ureueng chik tanyoe hana meuteumé. Betapa banyak kami orang tua jamaah hana bisa kamoe jak bak kamoe pike keu awak nyoe. Padit ramé kamoe sidroe ureueng chik nyoe hana meuteumé jak majlis taklim sebab jih teungoh beungoh teupike keu awak nyoe. Padit berapa banyak ibadah kami tertunda padahal kamoe ka tuha, ka trok masa untuk beutoe ngon Allah Subhanahu wa Taala. Maka inyoe jak majlis taklim tanyoe di gampông cuba peurati. Lhèe peuet droe limong droe. Nyang laén nyan ho. Hana bisa tapeusalah cit kadang ka sép hék. Bak geumeumita raseuki peutimang aneuk. Nyoe geupeutimang tanyoe. Nyoe malam nyoe hana kem-kem, serius malam nyoe. Nah, ya. Pulang pike keunan sigoe-goe tapike malam, tapike. Nyoe nyang hana teumé jak majlis taklim, kadang meugreb geuwoe ilahan. Kadang wadah poh 6 geuwoe ilahan. Na paih cit ka saboh-saboh teuk bak geumeumita bacut untuk peurayeuk tanyoe. Dan trok tanyoe, trok tanyoe nyang ka lheueh meukawen, nyan cit takarat, makon hana meu. Tangguran. Maka ijolah. Nyoe bapak-bapak lôn tuan ban bandum, ingat bapak. Nyoe ada abang lôn tuan ban bandum, kakak ibu. Jangan kalian mementingkan pekerjaan untuk mencari rezeki menghidupkan anak-anak kalian. Tinggal ibadah kalian kepada Allah. Tinggai kewajiban awak nyoe bak Tuhan. Sampai-sampai tanyoe han taseumayang. Tinggai puasa. Majlis taklim han tajak. Nyang beutôi jih nyang sebenarnya nyoe keu nyoe singoh nyang tukang bantu dan tukang kalon tanyoe ketika sampai di alam barzakh. Aneuk nyang taelu-elukan sekarang, aneuk nyang kita bangga-banggakan sekarang, aneuk nyang taintat bak kuliah bak pesantren sekarang, aneuk nyang tapeurayeuk jinoe gohlom teuntèe menjadi bantuan kita ketika sampai kita ke alam barzakh nantinya. Gohlom teuntèe aneuk nyoe teuingat keu tanyoe, bang, lagèe tanyoe teuingat keu aneuk kakak. Maka jangan sampai kalian tinggalkan ibadah kalian demi untuk aneuk tanyoe beuseunang, aneuk tanyoe beumangat. Ingat ya, sebab nyang oh nyan keu nyan seumayang tanyoe, Nyang óh singoh lam barzakh, di alam barzakh nyang tukang peungon tanyoe, puasa tanyoe, majelis taklim tanyoe. Datang kita ke masjid majelis taklim dak hék-hék biôk jak. Duek bak sagoe inan. Teugantung ungku inan teungeut, nyang bék mé bantai. Teupeungaruh gob. Nyoe keuh nyoe, sijeuem tajak majelis taklim, Ibu, dalam 24 jeuem. Nyoe keuh nyoe watée nyang óh ata tanyoe nyang geutuléh lé Allah Taala sebagai catatan amal baik bagi kita. Nyan. Nyoe na majelis taklim jak. Bék sampai majelis taklim dan mupakat peugah. Maté keudroe. Teungku beuo seumeubeuet. Lé neuk. Kitabus Shalah, hai keuneuk teungku, belum mangan lé neuk. Kitabus Shalah, hai keuneuk. Bermula ini itu bab salat. Wallahu a'lam, gitu. Wo tanyoe. Seumayang cit ka na. Makanya abang-abang dan bandum yang dimuliakan oleh Allah, bang, ya. Adak teukeudi nyoe malam Selasa umpama nyoe na majelis taklim atau malam Jumat na majelis taklim. Nyan uroe Kamis nyan dak jeuet beuawai biôk tawoe. Cobalah batin kita, kita persiapkan untuk datang. Bék-bék tajak nyoe karena hana mangat. Tapeusiap ju, "Ya Allah, nyoe untuk malam Jumat, lôn ingin menuntut ileumé Droeneuh, ya Allah. Lôn ingin jak menuntut ileumé Droeneuh bak gurée, untuk bak masjid atau bak balée, ya Allah. Mudah-mudahan ngon nyan agak lapang desya lôn peutanggong singoh di akhirat." Beuna niet, sebab meunyoe hana niet tajak, walaupun tanyoe na di rumoh, tetap han akan tajak. Tapeutimbang aneuk, aneuk nyoe gohlom teuntée bermanfaat bagi tanyoe. Nyoe payah taingat tanyoe deh. Tanyoe nyoe gohlom teuntée jeuet keu bantuan ureuëng chik tanyoe. Maka, nyoe adek-adek lôn tuan sigohlom meukawen deh adak jeuet. Kalau bisa, beuna kerja pekerjaan tetap kalian. Na pekerjaan saboh-saboh bidang yang di mana kalian bisa pada pekerjaan itu. Apapun boleh. Wak sumen jeuet. Hana musti jih. Jak ceumeucah jeuet, cara meudodos jeuet. Oh tanyoe teuga tukang peuék-peuék boh sawét lam moto jeuet. Oh tanyoe na umpama jih moto saboh ngon muat-muat boh sawét, itu baik. Persiapkan diri kalian, sebab meunyoe tanyoe ka tabina rumoh tangga deh, nyoe han saban lé watée tanyoe mantong muda. Hana rukok bisa tateun. Deuk bisa tateun. Jak bak khanduri cit hana tajak, tapi di ketika tanyoe ka jeuet keu kepala keluarga, kita seorang suami, jih peurumoh dan aneuk tanyoe nyang hana bisa takheun hana. Ya nyan, persiapkan. Dah ya, jadi ka aneuk muda nyoe bunoe dididik oleh orang tuanya, nyoe neuk, yah yue minah awak kah inan, yah jok saboh rumoh agar kalian bisa hidup mandiri untuk memperjuangkan keluarga kalian di masa yang akan datang. Ureuëng inong watée nyan dara barô teungku linto angguk-angguk untông, nyoe ka lagée nyan yah kheun, oh keu, kheun bak linto, kheun bak dara barô, bak kah meunurot kah paki deh. Hana masalah bang, kheun. Lôn jeuet cit, nyoe ka oh lagée nyan. Jadi kiban cara tapeugah bak yah, meunyoe bak yah bang jeuet lôn peugah. Akhirnya malam besok, malam yang diserahkan kunci, malam itu diserahkan surat tanahnya, kemudian setelah itu ibu bapak dan bandum malam besoknya, awak nyoe dua duek ngon ureuëng chik ureuëng inong. Nyan jeuet bak kursi. Kheun lé dara barô watée nyan, "Ayah, ma, malam barô na geuyue kamoe keudeh lé ayah ngon mak ideh. Kemudian kamoe na geuhadiahkan lé ayah ngon mak ideh rumoh saboh. Nyoe istilah tanyoe inoe di Alu Bili. Di Alu Bili ideh geujok rumoh saboh. Mangka geukheun lé ayah meunoe mak, nyoe payah mak ingat ilée, payah mak teupeue ngon ayah. Kon mak na ka geujok rumoh yue minah kamoe dari rumoh mak nyoe meutuwah. Kon makna kamoe hanjeuet leubeh kureueng ngon mak ngon ayah. Kon makna jih hanjeuet mak pajoh breuh nyang dimita lé lakoe lôn. Tapi peue cit, tujuan ayah ideh geujok rumoh lagée nyoe supaya kamoe bisa hidup mandiri di masa yang akan datang." Bak watée nyan meunan penjelasan nyoe geudeungoe watée nyan lé mak ureuëng inong, lé mak inong ngon ayah inong, seungab siat. Barô sibuleuen nyoe ka tinggai kama kah nyoe. Kon lagée nyan mak, ka na kama laén ideh. Mak meunyoe teuingat-ingat mak keu kah peue mak kalon, mak kamoe trôn inoe hana kamoe mé sapeue. Teumpat éh bak keuinan. Man sigoe-goe mak keuneuk ngon ayah éh laju. Nyoe nyan. Nyoe kon biasa tanyoe kadang-kadang tanyoe tuan nyoe kon gri taéh inan. Kadang-kadang lé tapeukawen aneuk tanyoe nyan lakoe aneuk tanyoe awak Banda Aceh, cok aneuk tanyoe imé keudeh teumpat éh tinggai. Tanyoe kalon-kalon keu dari luwa. Bék lagée nyan lé teungoh. Pakiban cit teungku buka kama éh ju inan. Pajam cit lam taéh. Dak takheun dak bak aneuk tanyoe ibi cit éh. Ibi nya. Hana mungkin meunyoe ikalon lé aneuk tanyoe éh nan mak beudôh mak bék mak éh hana mungkin. Kureueng aja aneuk ah. Pajan cit lam taéh teumpat déh mangat lagée nyan jameun cit ka hana. Supreme band ah. Teuka Palembang, sakét-sakét luang-luang dayong. Ju inan. Ini jaga dong beugét-gét bék roro iranuk inan. Nyan dong jaga beugét. Ji lagée nyan. Gri lôn teungku, gri lôn teungku, gri lôn nan teungku. Apa gri? Na teuhanoe dah. Ateueh Supreme bed, double bed. Ju inan, tarék ju jai limbot, pakai ayah hai keunoe. Pajan cit lom. Nyang ubah pucôk ureueng peuduek beujiôh biôh. Lagée nyan jih ju. Dak tapeugah dak bak aneuk tanyoe ibi. Betapa perjuangan kita membuat tempat tidur anak kita, rela taéh tanyoe di ateueh haleue supaya aneuk tanyoe mangat teungeut kakak. Man sigoe-goe teumpat éh aneuk nyang ditinggai han jeuet taéh tanyoe. Bék biwoe lé jih keunan. Le tak rameune. Nyoe adék-adék lôn tuan ban bandum. Apabila na teumpat éh tanyoe kadang goe geuéh mat tanyoe bah inan ni. Mita teumpat éh laén nyoe. Macam cit tapeuseunang até ureueng chik dia sigoe-goe. Nyan na lamari solat inan mucolek geutanyoe inan. Mangat keumah biôh. Nyan cit. Agak ju. Jadi nyoe awak nyoe minah, peue cit awak nyoe mé, kamoe mé modal kamoe mak. Kamoe nyoe kon rencana keuneuk meurunoe mudé. Teukeudi kamoe bisa berhasil singoh mak, alhamdulillah. Kalau kamoe hana bisa singoh mak, nyoe bék mak tôp pintoe kamoe woe balek keunoe. Geuh nyan, maka nyoe adék lôn tuan beuingat that tanyoe nyang tinggai rumoh tuan lé. Taék rumoh tuan secara baik-baik, jangan kalian turun dari rumah tuan kalian itu dengan cara yang tidak baik. Malée tabalek singoh. Malée tabalek. Lheueh na masalah tanyoe sigoe-goe singoh kon, ilét lé ureueng mutang ho dawoe. Maka nyoe kan, apabila kadang saboh masa, nyoe pelajaran lé untuk adék-adék lôn nyang ban-ban meukawen lé. Apabila saboh masa singoh kadang silap tanyoe roh beungéh tuan tanyoe keu tanyoe, atau silap kadang singoh tuan tanyoe meuri hana mangat ngon tanyoe, atau memang adék awak inong tanyoe kadang hana timang ngon tanyoe, atau kadang memang bang awak inong tanyoe ka mulai meuhop-meuhop dikalon tanyoe di rumoh nyan. Ingat deh, dalam posisi nyoe, pertahankan diri kalian di sana, bék sampai awak nyoe tron bak masa lagée nyoe. Pajan cit kamoe tron teungku, bék kamoe tron, tron. Cuman bék teungoh panas. Peuleupi lé. Watée ka gét leupi ka lagée suasana biasa. Ayo, tanyoe ka aman ngon tuan tanyoe, ngon adék awak inong tanyoe ka beres ka lagée biasa lom. Barulah ketika itu kita minta izin dengan baik-baik kepada tuan tanyoe untuk taminah. Meunyoe lagée nyoe posisi taminah, teukeudi na sipeue-peue hai singoh, mantong beurani tawoe. Nyoe teungoh beungéh. Peugah bak adék awak inong, ka pike rumoh mak agah nyoe na. Malam nyoe kutu'oh ngon kak agah. Kak agah meunyoe teutok lom nyoe hana bak bék. Beurangkat lom. Cok tai bungkôh bajée, beurangkat. Peugah bak inong, kah teutok lom pike ngon mak agah. Mak kah peue lôn? Mak peue lôn? Lôn? Mak, mak. Lagée nyoe. Teuntée inong tanyoe sibrok-brok tanyoe kon lakoe. Bék lagée nyoe bang, paki bék lagée nyoe. Meunyoe ka deungoe na adék ka hai ka teun jih. Apalagi sampai tahap mengharamkan langkah kita pulang ke rumah itu. Bék. Nyoe pelajaran besar bagi kalian. Penting awak nyoe ingat. Gét-gét tawoe, ya kan? Meunyoe meunan tateubiet gét-gét, até tawoe sigoe-goe singoh bangat. Tapi meunyoe model nyoe tateubiet, na masalah tanyoe. Tasewa rumoh. Abéh sewa hana péng. Syedara tanyoe jiôh, nyang na harapan nyan keu rumoh tuan, kiban tawoe? Tapaksa woe. Adék tanyoe sigai muak-muak lam kama. Oh, nyan han jinoe keunoe jih. Nyang peugah lé peue-peue geutanyoe, khusos jih keunoe lom. Nyoe hana rumoh tuha, hana si udeb. Nyoe leubeh hana mangat lom. Maka bak posisi lagée nyoe, tahan amarah kalian di ketika mupake ngon ureuëng inong, watée keuneuk tron dari rumoh tuan tanyoe. Kon han tatron, tatron. Lôn rumoh ha Teungku ka ijok keu aneuk, keu inong lôn Teungku. Lôn rumoh ha ka iboh surat keu inong lôn Teungku. Nyang kiban Teungku? Geuh nyoe bang, gobnyan ijok keu aneuk gobnyan. Tanyoe peue tajok keu aneuk tanyoe? Rumoh nyan cit. Maka meunyoe na raseuki tanyoe lam posisi lagèe nyoe, bikinlah ruko-ruko kecil-kecil untuk dana peue tajok keu aneuk tanyoe. Geuh nyan iji, meunyoe na raseuki. Meunyoe hana, tameucuco ju inan. Mah hana, peue tajok? Nyan nyang na inan ju. Meukubang ju lé inan. Tapi jih bunoe nyan, bèk teungoh beungèh, thon dari rumoh tuan, pantang dek hana tajeuet woe lé keunan teungoh. Saboh masa dak peureulèe tanyoe keunan. Bèk jiôh lôn peugah nyoe, bèk jiôh tanyoe peureulèe tanyoe keunan. Pajan? Óh watèe lahé aneuk tanyoe. Aneuk mantong ubit, tanyoe gohlom peungalaman, inong tanyoe gohlom gèt muphom nyan phon. Tapi ki aneuk mo nyan lakèe nen keu tapi-tapi padahai sakét pruet jok-jok laju. Peugah bak inong, "Ka jok ie, ka jok nen, ka jok nen." Padahai sakét pruet ureueng tuha nyang muphom. Bak watèe nyan peureulèe tanyoe u rumoh tuan tanyoe. Ingat ya, jangan kalian memperturutkan hawa nafsu kalian, akan terpotong langkah kalian di kemudian hari ketika kalian mempunyai masalah nantinya. Meunan. Dah ya? Jadi ka dipeugah lé nyoe meunoe, nyoe mak, rencana kamoe minah mah, nyoe mandum alat-alat kamoe, kamoe tinggai inoe. Nyang lôn mè eunteuk lipstik, lôn beudak, lôn tong eunteuk kompor saboh, eunteuk kuali saboh, kemudian eunteuk tanok saboh, eunteuk kompor gas saboh. Bantai kopék dua boh, bantai gulé dua boh. Nyang kamoe mè jalimbot eunteuk meusiôn. Oh, lagèe nyan. Jadi pajan rencana ka minah? Rencana mak singoh beungoh. Singoh beungoh ju. Rencana mak singoh beungoh mak, lebih cepat lebih baik, supaya kami bisa hidup mandiri di sana. Kana idin watèe nyan, akhirnya ibu bapak keesokan harinya dengan penuh kesedihan orang tua melepaskan anak dan menantunya untuk pindah ke rumah barunya. Dah, minah u rumoh barô, kemudian lheueh nyan tinggai di rumoh barô, tanyoe ban tameukawen peue takeureuja. Sabab watèe trok u rumoh barô, watèe trok u rumoh barô watèe nyan, sigohlom tamong, pintoe ka lheueh gunci, pintoe ka teuhah, sigohlom tamong lam rumoh, teungku linto geuwasiet bak inong. Dek, nyoe seusulit apapun keuhidupan tanyoe dek, yoh bisa mantong tameunafah, bèk tameungadu bak mak ngon ayah dek. Tanyoe bisa tauseuha, tanyoe bisa tameukeureuja, bèk sampai manja tanyoe, bèk sampai manja. Bèk biôk nonton bak mak, biôk nonton bak ayah, biôk bak mak, biôk bak ayah. Tapi keuban cit, yoh mantong na teunaga tanyoe geujok lé Allah Taala. Bagaimanapun keadaan dan kemiskinan yang kita alami dalam rumah tangga tanyoe, bèk tameungadu bak mak ngon ayah tanyoe. Jeuet? Kah bèk tameungadu bak mak ngon ayah, kah lôn aku meungadu bak mak ngon ayah lôn. Teukeudi putôh, sama-sama tamita. Teukeudi hana, sama-sama tauseuha. Bèk tameungadu ilèe bak mak ngon ayah tanyoe, keucuali ka saboh-saboh nafah tanyoe. Lagèe nyan, bang. Lagèe nyan jeuet. Kheun lé inong, meunyoe ka lagèe nyan jeuet. Deal, deal. Dua kelingking terpatri ketika itu untuk berjanji tak mengadu kepada orang tua sendiri. Baru tamong. Tamong peukeumah kama, peugèt teumpat éh, kemudian tamong, kemudian ka selesai. Akhirnya peukeumah-keumah dapu, ka habéh selesai bandum, rumoh pih layak huni. Akhirnya ibu bapak dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, tinggai kedua mempelai wanita dan pria ini dalam rumah barunya. Siuroe dua uroe, lhèe uroe peuet uroe, modal cit ka hana ya. Aneuk muda nyoe jak lakèe keureuja saho hana ijok. Saho hana ijok lé gob keureuja. Sabab pakon? Gaca mantong bak jaroe. Jak lakèe tupah ceumeucah iké awak poh lampôh. Bang, na tupah ceumeucah bang, gaji miet pih jeuet, pokok éh na keureuja. Kalon gaca bak jaroe. Kon lagèe nyan nyoe. Mantong ban kah meukawen nyoe. Oh, barô sibuleuen siteungoh lôn meukawen, Pak. Geuh nyoe nyoe, kalau ka ceumeucah jinoe gasa jaroe kah singoh. Jilintoe han jigasa-gasa dak jaroe. Singoh bèk jaroe kah, singoh 2 buleuen ka meukawen ka lagèe tapak gaki. Meubanci inong kah keu kah. Hana, kamoe cit ka janji lôn mita keureuja. Meunyoe untuk sementara nyoe nyoe, meunyoe lagèe kah hana keureuja. Hana lagèe kah. Hana lôn tu'oh jok péng. Akhirnya keudeh jak mita keureuja hana, keunoe jak mita keureuja hana. Pada suatu ketika ibu bapak bak saboh malam, nyoe rukok ka mulai koh lé. Beungoh biôk piep, cok uroe biôk, malam biôk. Sibak rukok beuiteun simalam, siuroe simalam. Pada akhirnya, aneuk muda nyoe timbullah pikirannya untuk merantau jauh. Geukheun keu lé aneuk muda nyoe watée nyan bak inong, teungoh éh-éh malam, "Dek, nyoe bak sang dek, raseuki tanyoe kon di gampông nyoe. Tameungadu bak mak han tateujeuet. Jadi bah ujoe bang jak seutôt raseuki bang jeuet." Kheun lé inong, "Ih, ho bang jak seutôt bang? Bang mita ho laén, kadang hana i gampông nyoe, na i gampông gob. Kadang raseuki tanyoe teubuka i gampông gob, enteuk ikah kapreh inoe. Bang jak mita kah kapreh inoe." "Geuh nyoe bang, 2 buleuen, sibuleuen barô bang tanyoe meukawen bang, sibuleuen siteungoh. Trok até bang tinggai lôn bang. Seorang diri di rumah baru ini." "Geuh nyoe dek, nyoe kon masalah trok até ngon hana trok até, nyoe masalah keuadaan nyoe. Nyoe yoh gohlom na aneuk watée nyoe keu lôn jak meurantau. Lôn takot singoh meunyoe ka na aneuk singoh, hana ngon peue tabloe boh pimpôh, meumeusaboh-saboh nyan teuk nyak itabu-tabu singoh. Sabab nyoe ka meusém pimpôh peulom jieb susu singoh. Teungoh lagée nyoe peue tameuuseuha meusiôh." "Mak, oh lagée nyan bang." "Maho bang jak, bang seutôt jurot ilée." "Engkeu ék toh, ék toh trok." "Lheueh nyan pajan bang woe?" "Watée ka na raseuki lôn woe." "Geuh nyan?" "Iyo." "Oh, keu meunyoe ka lagée nyan bang, ka jeuet beurangkat, beurangkat." "Pajan bang jak?" "Singoh beungoh ju, hana oh, bukok noh hana oh." "Ka jeuet, beurangkat." Singoh beungoh bungkôh bu. Akhirnya ketika itu ibu bapak tuan ban bandum, beungoh singoh beurangkat aneuk muda. Ketika salaman dengan istrinya, "Kah meudoa lôn, beuseulamat lôn bak jalan, beumudah raseuki lôn." Watée geumat jaroe, hana jipeuleueh lé inong. Kon nyoe, nyoe peue nyoe, beukam ka jeuet, nyoe ka han jeuet. "Geuh nyoe bang, brat até lôn bang." "Geuh nyoe, lôn jak meumita oh. Jak meumita kon raseuki lôn jak mita, kon kumita inong laén. Kah kaseb keu inong lôn." Peuleueh ju. "Geuh nyoe bang, saboh wasiet lôn bak bang. Teukeudi singoh bang trok dalam rantô, seulagak apapun inong nyang bang meurumpok lam rantô, bang peureulée bang ingat lam até bang na mantong inong bang nyang brok nyoe nyang seulalu meunanti keupulangan suaminya. Apabila bang meurumpok ngon sidroe ureuëng inong nyang lagak inoe bang di lam rantô, bék bang peutuwoe lôn bang, na mantong peurumoh bang nyang setiap saatnya berdoa untukmu agar engkau selamat bisa kembali ke kampung halaman ini." Oh, mudah ya. Ka jeuet nyoe, ka lagée nyan ka jeuet, lôn ingat nyoe mandum, tapi ngon catatan meutuwah, sigohlom lôn woe, kapreh lôn woe. Ilôn tak lôn woe. Ka jeuet, berangkatlah ketika itu dengan diantar oleh pandangan seorang istri. Dari jiôh, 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 ubit, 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 gadôh, oh nyan kon hana moto-moto rental jak muaki. Bungkôh bu kali bungkôh watée nyan beurangkat, sehari dalam perjalanan belum mendapat pekerjaan. Akhirnya 2 uroe gohlom meuteumé pekerjaan, 4 uroe. Nyang na pekerjaan watée nyan cuman cit untuk bu-bu pajoh mantong. Sibuleuen dalam perjalanan kakak ngon gaki bang, barulah beliau bertemu dengan seorang orang tua ketika itu. Jak lam lampôh, ureuëng tuha nyoe kaya. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Dari pat meutuwah?" "Lôn dari gampông pulan, Pak." "Jiôh dak kah?" "Jiôh, Pak." "Kok ka keuneuk jak?" "Lôn keuneuk jeuet mita raseuki, Pak. Sabab inong lôn tinggai di gampông, lôn keuneuk mita raseuki. Lôn keuneuk mita keureuja." "Na keureuja bak Pak, Pak?" Kheun lé ureuëng tuha nyoe lagée nyoe, "Neuk, bak lôn na keureuja, tapi na syarat." "Peue syarat, Pak?" "Ah, tajak u rumoh ilée." Duek u rumoh, lheueh pajoh bu, jieb kupi, geukheun keu lé ureuëng tuha nyoe nyoe. "Bak lôn na keureuja meutuwah. Gaji 100 siuroe. Nyan keureuja bak lôn na teuntée. Kadang-kadang eunteuk bot naleueng 100 siuroe. Keumudian lheueh nyan kadang-kadang eunteuk duek-duek ngon lôn jieb kupi, nyan 100 siuroe cit. Jak peungon lôn keu mawe 100 cit siuroe. Pokok jih gaji 100 siuroe. Tapi na syarat, keureuja ngon lôn han jeuet kureueng daripada 20 thon." Kheun lé aneuk muda, "20, Pak?" "20." "Geuh nyoe, Pak, lôn ban kumeukawen dong, Pak, trok até, Pak, peuteun lôn 20 thon, Pak. Ilôn hana kuteupeue kah ban meukawen ngon ka lheueh ka meukawen ngon gohlom ka meukawen. Nyang meunyoe keureuja ngon lôn, sikureueng-kureueng jih 20 thon." Teumanong aneuk muda dia. Nyoe gaji 100 siuroe, peue dong keureuja 100 siuroe, rayeuk rasa nyoe. Dan rukok pri, bu pri, 100 pri. Tapi bak 20 thon nyoe agak meukarat tanyoe biôk jih paki man teuk inong lôn. Akhirnya cok keusimpulan aneuk muda lagèe nyoe, Pak, jeuet. Lôn éh inoe simalam nyoe lôn pike jeuet, Pak. Oh, jeuet, hana masalah. Ah, nyan kama gata, ah, éh ju inan pike. Malam nyan meudeh peuduek ju ateueh doe inoe. 10 thon. Nyoe jinoe umu lôn 30. 20 thon, 50. Kuwoe 50, ék ituri mantong lé inong lôn keu lôn kadang. Kalau mantong inong lôn jeuet keu 20 thon hana kabar bak inong lôn, ék geupreh lé inong lôn, lôn sibagai lakoe. Takot lé meukawen ma laén singoh. Di bapak nyoe kon tapeukureueng keu biôk teuh. Hana muphom sagai. Tapi hana nyoe paih keureuja, tapi mita-mita pat laén pih hana. Nyoe 20, tamita pat laén gohlom teuntèe na. Alah, akhirnya aneuk muda nyoe cok keusimpulan, meunyoe ka lagèe nyan bah lôn keureuja. Singoh beungoh lé kupi beungoh peugah bak ureueng tuha nyoe, "Pak, geuh nyoe Pak, ka lôn pike masak-masak beuklam, Pak. 20 thon, Pak. 20 thon. Pak, peukureueng biôh hana bisa." "Hana bisa, cit emang 20 thon." "Ka jeuet, Pak. Saya terima tawaran. Tapi, Pak, bak lôn na saboh syarat cit. Keureuja Bapak, Bapak na saboh syarat, bèk kureueng daripada 20 thon. Jadi, lôn teurimong peukeurjaan Bapak, bak lôn na cit syarat saboh." Kheun lé ureueng tuha nyan, "Kah peue maka boh syarat, na lôn keureuja bak kah? Aséng dari kah. Boh lôn keureuja Bapak, boh Bapak teumpat keureuja lôn, bak Bapak na syarat, bak lôn na syarat cit." "Mampu syarat kah?" "20 thon lôn keureuja, Pak, bèk Pak jok gaji lôn harian." "Kiban jih?" "Singoh bak 20 thon ukeue singoh, lôn cok singoh." Kheun lé ureueng tuha, "Mak, nyan le. Nyan le that singoh, ha. Ilôn boh le, boh hana le, pokok jih singoh lôn cok singoh." "Ék ka yakin mang keu lôn? Singoh watèe karab abéh thon singoh kuplueng kiban, meunyoe Pak plueng kutok rumoh. Lampôh Pak ka kutupat nyoe meunyoe kukeureuja Bapak, leumo Pak ka kuturi. Kemudian harta Pak ka lôn teupeue, mudah that bagi lôn na." "Man jeuet lagèe nyan bak kah?" "Cit nyan syarat, Pak." "Deal, meunyoe ka lagèe nyan ka jeuet. Salam. Ongkoh kah ka keureuja bak lôn seulama 20 thon, dan ongkoh kah 20 thon ukeue kacok. Deal?" "Deal." "Pajan mulai keureuja, Pak?" "Uroe nyoe." Mulai keureuja pun tarék-tarék naleueng. Bot naleueng ikeue rumoh, bot laju naleueng ikeue rumoh, aneuk muda teuingat jih nyoe, bot mangat manda pike 20 thon cara jih tanyoe. Seupôt uroe ka mulai. Setahun 2 tahun mulai bekerja, ibu bapak lôn tuan, kira jih watèe nyang tapreh nyoe trép trok jih, trép. Ya, ya. Lama. 11 thon, 2 thon, 3 thon, 4 thon, na nyang keureuja gong jeuneurot, na nyang keureuja ceumeucah, na nyang keureuja jak keumawi. Na trok watèe-watèe jak keumawi. Uroe nyoe jak keumawi nyoe. Gaji lôn, Pak, teutap 100. Nah, keumawi peugah-peugah haba, mana rantam, dek dulu gaji 100. Gaji. Akhirnya ibu bapak, 15 tahun telah berlalu. Janggut aneuk muda nyoe hana peugah-peugah lé, ôk ka mulai putéh. Putéh sineuk-neuk. Akhirnya ibu bapak dan bandum, hari yang telah ditentukan itu tiba masanya. Singoh beungoh trok 20 thon, malam nyoe iduek ju aneuk muda ngon ureueng tuha. Ka ujeuen? HP deh. Basah HP. Oh, ujeuen, oh. Dah, ya? Duek ju ngon ureueng tuha, ya? Pak. Singoh beungoh trok masa lôn 20 thon, Pak. Lôn keuneuk cok gaji lôn singoh beungoh. Kheun lé ureueng tuha, "Ka itong. Apa kiang ku itong? Bak balieng lôn keureuja ngon Abah. Apa kiang ku itong? Aséng deh, Abah." Hana masalah meutuah. Lôn pun lôn hitong keureuja kah. Aja mina lé, aja mina lé, ujeuen aneuk ureueng. Nyoe sebab saboh ceurita tanyoe tamsilan duek tanyoe habéh nyoe tawoe ju. Nyoe mudah-mudahan jeuet keu peulajaran bagi tanyoe. Ayo, mina lé. Nyang hana teumpat duek, ya woe ju. Mangat bagah. Kon lagèe nyan dong, untuk bagah awak nyoe, woe bagah luwoe lôn. Jeuet ateueh-ateueh nyoe ju, Bu, ateueh nyoe ju. Watèe ju inoe na pukon. Ka bèk ilèe lah. Beusabé. Kon nyoe sayang HP nyoe. Cok lé HP laén. Kon wan tiai itu kayak biasa. Am pakai payung biu, sayang. Pakai payung biu, sayang dah nyoe tu. HP lagak, lift adik dak nanti. Ah, tenang je dah. Tenang. Ai beutôi lah. Ukeue lam YouTube dek, ukeue lam YouTube. Basah. Tacik bupah ju beupunoh muka lôn inan. Teuntèe dak endeuk mangat kalon awak nyoe. Adah ya? Duek ngon ureueng tuha nyan malam. Meunan duek malam nyan. Nyoe pak ka trok masa 20 thon gaji lôn akan lôn teurimong, Bapak. Geunyoe meutuah. Thon kah keureuja bak ulôn dan hari kah engkau bekerja denganku, hana silap lôn etong. Sama ngon etongan kah. Gaji kah kana, malam nyoe kacok kana. Tapi, nyoe lôn boh peundapat bak kah saboh. Lôn mupakat ngon kah saboh. Peue kacok gaji kah? Peue kacok naseuhat dari lôn? Meunyoe kacok naseuhat dari lôn, hana lé gaji kah. Meunyoe kacok gaji kah, hana lé naseuhat dari lôn. Nyoe pilihan antara dua. Kheun lé aneuk muda nyoe peue lom. Gaji cit kana ka ngon naseuhat teuma. Keu lagèe nyoe meutuah. Kalau kau ambil gajimu, malam nyoe na. Gohlom sigoe beungoh, malam nyoe kana gaji gata. Tapi hana meuteumé naseuhat dari lôn. Dan perlu kau tahu, nasihatku yang akan kuberikan kepadamu sangat kau butuhkan untuk engkau perjalanan pulang ke kampung halamanmu. Meunyoe tacok péng jeuet, hana kujok naseuhat. Meunyoe kujok naseuhat, kacok naseuhat, hana kujok péng. Meunyoe tanyoe dek kira-kira toh tapiléh nyoe. 20 thon tameukeureuja, karab meuputa tumèt ukeue. Ngon naseuhat. Peue tapiléh? Péng jok keunoe. Ramé teungku gampông idéh. 20 thon kali 100 tapeugah, kali 100, 100 dah 200 siuroe. Padum péng, 1,4 kalau 200. Satu koma peuet. Nyoe nyang sabe-sabe. Oh, 1,4 le ah. Kok ina peue keu tapeuhabéh gampông, pesantren tapeudong. Dah. Peue kacok naseuhat, peue kacok péng. Meupikiran aneuk muda. Nyoe kucok péng lôn peureulèe keu péng. Hana kucok péng lôn peureulèe naseuhat, lôn peureulèe keu péng, kucok péng lôn peureulèe naseuhat, naseuhat péng, péng peunaseuhat. Lagèe nyoe pak jeuet. Ah, tabagi dua dong pak jeuet. Pak jok péng lôn siteungoh, pak jok naseuhat bapak keu lôn. Oh, ha? Meunyoe kacok naseuhat, berarti hana lé péng. Meunyoe kacok péng, berarti hana lé naseuhat. Nyan dong. Teuma nung aneuk muda siat. Karena aneuk muda nyoe muphom agama, teuma nung siat. Geuteupeue lé ureueng tuha nyan. Ah, lagèe nyoe ni. Malam nyoe ka éh ju ilèe, ka pike ju ilèe. Peue kacok naseuhat, peue kacok péng, sigoe beungoh ka jaweueb. Meunyoe ka jaweueb cok péng, péng kah kana. Meunyoe teukeudi ka jaweueb naseuhat, naseuhat pun sudah ada. Gèt, Pak. Lheueh bu malam, meupikiran aneuk muda nyoe, "Ya Allah, ya Tuhan, peue kucok nyoe? Naseuhat peue péng, péng peue naseuhat?" Nyoe ureueng tuha lé, oh, na péng lé peugah teuntang naseuhat na. Takot lôn gaji-gaji lôn tan. Oh na kadang peue hana, oh na peue hana kucok naseuhat, berarti hana péng, kucok péng hana naseuhat, naseuhat peureulèe lam woe. Nyoe kon buet. Akhé buet beungoh singoh kheun lé ureueng tuha lé aneuk muda. "Pak, beungoh nyoe, Pak, Pak jok naseuhat bapak keu lôn." "Ma péng kah?" "Kon dak, nyang keuh hana Pak peugah bunoe jeuet cok péng, meunyoe teukeudi hana ka keuh hana, Pak. Tapi meunyoe kucok naseuhat péng woe na meubiôh, Pak. Teuk ongkoh-ongkoh lé peue teuk bloe-bloe boh juruk bak jalan na Pak biôh." "Nah, péng woe lôn sediakan untuk kah, perbekalan lôn jok untuk kah, bahkan untuk bloe oleh-oleh di gampông halaman kah lôn jok." Jadi péng hana Pak jok meusineuk. Hana. Jadi nyoe péng lôn kujok kah, péng kah hana. Ma oh lagèe nyan. Nyang keuh lagèe nyan ya. Bukan, oh, Pak, lôn keuneuk tanyong ilèe, Pak. Padit boh naseuhat bapak, Pak jeuet keu meuhai dak yum i? Lhèe boh. Lhèe boh! 20 thôn keureuja. Jinoe cuba bayangkan deh, ya, 20 tahun kerja, 20, ya, kali 360 uroe, 700 padit uroe, ah? 700 padit uroe, ah? 840 uroe. Man 820 uroe, masih uroe 100, kon 820 juta. 820 juta. Man padit keu saboh jih? Lhèe boh naseuhat, 300 ma saboh. Ka saboh Avanza ma saboh naseuhat na. Lhèe boh, Pak, lhèe boh. Kon nyan barang teulat. Oh, ka naseuhat, peue keu péng? Naseuhat jih, Pak. Lanjut jih naseuhat. Meutuah. Nyang peurtama seukali nak, nyoe naseuhat lôn bak gata keutika tateubiet dari lam rumoh lôn teuk tameunuju keu kampung halaman gata, meunyoe gata keuneuk seulamat trok u gampông meutuah. Nyang peurtama meutuah, jangan sekali-kali kau mencari tahu permasalahan orang lain. Bèk na dalam pikiran gata meurasa keupengen tahu teuntang hal orang lain. Sifeuet kepo, rasa pengen teupeue. Nyoe na lakoe gob meupake ngon inong, "Eh, pakon dah, pakon, pakon." Nyoe pakon nyoe bèk na bak gata. Peue mantong masalah nyang ka meurumpok bak jalan meutuah, bèk na lam pikiran, bahkan diteubiet lam babah kah, pakon, pakon, pakon. Karena pakon nyoe kheueh nyang membuatmu tak akan selamat sampai ke kampung halamanmu. Nyan nyang phôn, Pak. Berarti bèk pengen tahu masalah gob laén. Nyan nyang phôn. Nyang keudua, Pak. Yang kedua, jangan sekali-kali kau mengambil jalan pintas. Walaupun jalan pintas itu dekat, tapi banyak bahaya di sana yang membuatmu celaka di sana nantinya. Iya nyan, Pak. Iya nyan. Nyang keulhèe, Pak, nyang keuneuk lheueh mangat bagah aju. Nyang keulhèe meutuah, ketika kau sampai ke kampung halamanmu dan bertemu dengan keluargamu, jangan sekali-kali engkau mengambil satu kesimpulan di ketika kepalamu dan dirimu sedang dikuasai oleh amarahmu. Meunyoe gata teungoh beungèh meutuah, bèk reuncana gata menyelesaikan saboh masalah. Meunyoe hana ék jinoe tapeuteun, singoh beungoh tapeuseuleusai. Singoh beungoh mantong su'um, lusa baru tapeuseuleusai. Bèk teungoh su'um inan tapeuseuleusai masalah, hanco keuhidupan gata singoh. Nyan sagai, Pak, lhèe boh, Pak. Nyan sagai lhèe boh. Nyoe kuteupeue nyan hana jadeh, Pak. Pih ka bak peugah ka keuh. Meunyoe ka lagèe nyan lagèe nyoe, Pak. Lôn lakèe idin bak Bapak, doa Bapak keu ulôn, nyoe lôn keuneuk woe u gampông. Ka na idin meutuah. Com jaroe Bapak teumpat keureuja. Tarang com peugah lé aneuk muda, péng woe noe na, Pak. Nah, tenang sagai. Nyoe péng keu kah 5 juta. Nyoe péng ongkoh woe. Latih ongkoh woe keu keureuja ka 20 thôn inoe kan. Ajeuk cok péng 5 juta beurangkat, culok péng, kemudian teubiet aneuk muda dari rumoh. Trok bak pintoe geuhôi lom lé ureueng tuha, "Bèk ilèe nyoe." Lam até aneuk muda pulang kadang. Nyoe ijok kadang gaji lôn hana lôn biôh, sabab kayu piôh. Peue lom, Pak? Bèk ilèe meutuah. Geujak bak dapu, geupeuteubiet kheueh lhèe boh ruti panyang-panyang. Ruti gajah. Panyang pipi nyoe. Lhèe boh. Putéh saboh, itam saboh, coklat saboh. Putéh, itam, coklat. Dah. Jadi nyang coklat nyoe geupinah lé ureueng tuha nyoe. Geupeuaténg teumpat. Nyoe meutuah keu beukai gata tawoe u gampông nyoe. Sibuleuen dalam peurjalanan mantong sép tapajoh peurbeukalan nyoe. Jadi nyoe ruti putéh tapajoh uroe, ruti itam tapajoh malam. Bèk ruti itam tapajoh uroe, ruti putéh tapajoh malam. Bèk tabalek. Ruti uroe pajoh uroe, ruti malam pajoh nyang itam. Sementara ruti coklat nyoe meutuah, jangan kau sentuh selama engkau dalam perjalanan, karena ini adalah oleh-oleh untuk kau bawa pulang untuk keluargamu di kampung halamanmu. Alhamdulillah, Pak. Makasih, Pak. Gèt, sama-sama. Meuculok ju lambung likot, lagèe tiang bendera ju lhèe boh. Angkat. Sehari dua hari dalam perjalanan, ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Teubak tibuleuen lam perjalanan. Siuroe dua uroe lam perjalanan, lhèe uroe peuet uroe lam perjalanan, kalon uroe ipajoh ruti putéh, bunoe alang ruti putéh dan pajoh-pajoh, keunyan meunyoe ka sinja deuk pajoh ruti hitam. 10 hari dalam perjalanan ketika itu dia temukan satu kampung kecil, di sana ada penginapan. Tapi ureueng di kampung nyan cuek semuanya. Hana peuduli keu ureueng. Ada marit ngon ureueng lé, oh ya, oh marit lé kok. Hana peuduli keu ureueng. Jadi kampung kecil ada penginapan. Sebab ka leulah tuboh perjalanan dalam 10 hari ingin nginap. Tanyong bak ureueng tuha, "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Na penginapan inoe, Pak?" "Lôn tanyong na penginapan inoe, Pak?" "Bak ujong jih kajak." Angkeulah nyan dah. "Makasih, Pak." "Sama-sama." Beurangkat jak bak penginapan. Awak duek bak penginapan, api timang ma cut dah. "Assalamualaikum, Cut." "Waalaikumsalam." "Na penginapan, Cut?" "Nyang saboh teumpat éh, nyang dua boh teumpat éh." "Nyang saboh teumpat éh, Cut." "Nyoe kunci." "Nyang toh kamai, Cut?" "Ka culoe ho meurumpok, ya tamong nyang keunan jih." Aneuk muda nyoe tukang jaga kama apa tukang rampok? Uwak tak carai. Padit simalam éh inoe, Cut? Singoh beungoh ka bayeue. Ka bayeue ka woe ju deh. "Makasih, Cut." "Sama-sama." Angkat aneuk muda buka pintoe culok watèe sagoe bak ujong abéh keutupup itamong, alhamdulillah. Teubuka pintoe, sut bajèe, kemudian geukaleueng keu ruti nyang likot pintoe. Cit lagèe gob peunyampôk ju peuduek inan. Bu peuduek inan. Kaya bibi nyoe. Ha, panyang. Kaya. Matan tiek dong. Di akhirnya ibu bapak karena terlalu lelah selesai beliau mandi tertidur beliau. Teungeut. Meunan teungeut, teungoh malam meujaga di aneuk muda nyan. Terbangun. Kampung halaman nyan sepi. Ureueng ramé tapi ka malam sepi. Jaga teungoh malam. Pakon jaga? Karena deuh jideungoe lé aneuk muda nyoe na ureueng lakèe tulông di luwa. Na ureueng tuha di luwa. Teungoh jigulé-gulé lam manoe lakèe tulông. Tulông, sakét that pruet lôn. Tulông! Aneuk muda budok jeungeuk rot tingkap. Ya Allah, soe po nèk ka meutabu-tabu inan? Ho cucoe, ho keuluwarga kadang. Pakon sakét kadang. Bah kujak bantu. Lagèe nyan trok bak pintoe keuneuk bantu, teuingat peusan toke nyang na di rumoh, "Jangan sekali-kali kau mencari tahu tentang keadaan orang lain bila kau ingin selamat." Meuteun apa aneuk muda nyan? Saboh sisi beliau merasa sayang kepada orang tua yang teungoh gèt meugulé-gulé sakét pruet hana ureueng bantu. Di sisi yang laén, beliau harus patuh kepada toke. Bantu peubèk, ya Allah, lôn bantu peubèk, lôn bantu peubèk, lôn bantu peubèk. Bèk lôn bantu, bèk lôn bantu, bèk lôn bantu, bèk lôn bantu, lôn bantu bèk. Akhé cok keusimpulan, "Ya Allah, ya Tuhanku, bah kupatéh jih mantong sabab meuhai that kubloe." 300 juta saboh. Bah jih mantong lôn patéh, ya Allah. Geubeudôh, geuék di teumpat éh, geucok bantai, geutôb, geulinyueng kakrik, kakrik, ngon hai kakrik nyoe ka piôh sidroe-droe ka inan. Akhirnya, ibu bapak dan bandum, keesokan harinya, bangunlah dia dalam keadaan segar, mandi, kemudian teubiet u luwa. Lagèe nyan teubiet u luwa, nyoe ruti nyoe inoe tu. Keuneuk bayeue, ternyata di depan penginapan nyan ureueng gampông ka meuriti na. Ka meusaho lagèe nyoe. Teukeujot jih. Nyoe peusalah lôn kadang. Peue hana kubantu nyang ata beuklam. Majulah seorang orang tua ketika itu. "Assalamualaikum, Nak." Nyoe ka mulai gèt-gèt mari. "Waalaikumsalam, Pak." "Dari pane asai kah meutuwah?" "Lôn dari gampông pulan." "Keumuwoe u gampông pulan. Meutuwah that tuboh gata neuk, peue kah amai kah?" "Hana teupeue lôn amai dah." "Pakri jeuet keu seulamat kah?" "Hana peue seulamat cit lam nyoe lôn, eh." "Nyang panyang-panyang dak likot kah, peue kah?" "Nyoe ruti, bah." "Kon tungkat ah, kon ruti." "Tojuk, toke lôn juk." "Pakon, Pak?" "Nah, selama hidup saya di kampung halaman ini, nah, apabila ada tamu yang datang ke kampung halaman ini, tak seorang pun tamu yang berhasil keluar dari kampung ini. Hana lom na lam seujarah meutuwah di gampông nyoe seulamat jamé nyang piôh di gampông nyoe. Pakon, Pak? Mandum kamoe kalau seandai ka na jamé nyoe kamoe persiapan perkuburan ju. Nyang payah kamoe piléh pat ulée, pat jaroe, pat gaki. Beutôi-beutôi. Pakon, Pak? Beuklam peue na keujadian. Beuklam nyang na, Pak, na ureuëng tuha inoe gulé-gulé lakée tulông. Mai lôn na peusan toke, meuhai dak kubloe, maka kupatéh peusan toke, hana kuteubiet. Untông hana ka teubiet meutuwah. Itu bukan ureuëng tuha. Dia adalah ahli sihir untuk dipeusapat darah-darah orang yang datang ke kampung halaman ini. Kami tak berani mengatakan hal itu kepada kau, karena kalau kamu yang tukang peugah, maka sasarannya nanti adalah keluarga kami sendiri. Maka dengan cara inilah kami, ngon cara lagée baroe nyan keu kamoe dak jeuet ureuëng nyang meunginap inoe bék item meunginap. Mai ka karak jih. Kamoe cuek-cuek entong supaya bék meunginap di gampông supaya seulamat. Cara laén tu'oh kamoe cara peuingat. Tapi alhamdulillah meutuwah gata bisa seulamat nyang lagée beungoh nyoe. Untông hana tateubiet meutuwah. Inong keutingak aneuk muda, ya Allah ya Karim. Meunyoe kucok péng ka gadôh ulée lôn. Hah? Untuk apa uang 800 juta kalau ulée tanyoe hana lé? Adak le that péng hana mulée tanyoe, tajak bloe rukok bak gob hana mulée, ijok gob. Meulingungak, nanggroe rungok samoe, nanggroe kon. Ulée hana. Nyang kon rukok ngon toh rukok di tanyoe. Alhamdulillah ya Allah ka seulamat tu. Kalau lôn cok péng watée nyan ka habéh umu lôn, han akan meurumpok lôn ngon keuluwarga lôn. Jadi akhirnya ibu bapak, terima kasih Pak, meunyoe ka lagée nyan lôn lakée idin. Ka tuho rot woe. Insya Allah Pak, rasai mantong-mantong teuingat lôn Pak. Berjalan. Tak lama kemudian, na 5, 10 uroe perjalanan, di persimpangan ketika itu ada gerombolan aneuk muda, muda tato-tato na padit droe na. Pakai-pakai kalung lom. Oh, teucet bak ujong. Bak idong na cit ka kabu. Hana sép bak geulinyueng, bak idong ibu. Mana kawan? Batak keurai. Mana kawan? Mau pulang kampung. Mana kampung kau? Di kampung Pulan. Eh, Bang. Ikut kami, Bang. Ada jalan tikus, Bang. Dekat. Kalau jatahnya dari sini, Bang, kalau umpamanya dari sini sampai ke sana, Bang, 10 hari lagi, 3 hari, Bang, udah bertepek kamu ke rumah mau. Kheun lé aneuk muda nyan, hana muphom lôn bahasa bang, bang, kheun lé aneuk muda nyan. Ai, bahasa Aceh, Bang. Na rot saboh, Bang, rot noe tajak, meunyoe trok, Bang, keudeh, Bang, meunyoe jatah 15 uroe, 10 uroe, Bang, meunyoe rot noe lôn mé awak, Bang, kamoe mé awak, Bang, insya Allah 3 uroe ka trok, Bang, rumoh, Bang. Kheun lé aneuk muda carông keu bahasa Aceh. Aceh, Bang. Meunyoe bahasa Batak, Bang? Batak Aceh, Bang. Mak Batak, ayah Aceh, Bang. Oke gitu. Padit ongkoh awak nyoe? Jak intat lôn. Abang kasih aja lah uang gak-gak 1,5 juta, Bang. Butuh kali ni, Bang, chip dah habis ni. Mau beli beli kami. Mau beli beli kami, Bang. Oke lah, meunyoe ka lagèe nyan, péng 5 juta nyoe cit nah, mantong sisa. Dari sewa jih bunoe. Aja. Kasihnya lah uang ketika itu 1.500.000, ya dah, antarlah abang. Na padit-padit boh langkah watèe nyan keuneuk jak, teuingat peusan-peusan toke. Nak, jangan kau berusaha melewati jalan pintas apabila kau ingin selamat sampai ke kampung halaman. Meuteun langkah aneuk muda nyan. Kheun bak aneuk muda, "Bang, nggak usah lagi, Bang, antar saya, Bang. Biarlah saya jalan utama aja, Bang." Hana pakon, Bang, hana masalah aja. Meunyoe kamoe ka ramé that keu awak-awak kamoe peulewat keudeh, Bang. Wah, banyak kali dah kami lewatkan orang melalui jalan ini, Bang. Kami pengalaman betul lewat sini, Bang. Hana peue dah jeuet jak awak nyoe dong. Ras kali kepala kau, Bang. Hana peue dak kreueh ulèe pih jeuet lôn rot nyoe dong, péng awak kacok keu awak kah ju. Péng awak cok keu awak kah ju, lôn bah kujak rot nyoe, péng utama tu ha pri ju peukabo-kabo dan gurak kah kabo ju. Banyak pula kali tai minyaknya, Bang. Oh. Le eh minyeuk. Bahasa nyoe. Kalau bahasa lain, nyek-nyek. Dah lah, berangkat. 5 hari dalam perjalanan bertemu satu kampung. Trok keunan meurumpok ngon ureueng tuha. Dan na ureueng tuha-tuha duek, "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Dari mana, Nak?" "Dari kampung Pulan." Teukeujot cit ureueng tuha nyan, "Kok seulamat?" "Man seulamat, peue teukeujot man seulamat, Pak? Meunyoe maté, ureueng teukeujot nyan. Nyoe lom cit seulamat, Pak." Geuhnyoe meutuwah. Nyang ureueng jak dari gampông Pulan sampai trok u gampông nyoe meutuwah tak akan pernah ada yang sampai ke sini. Sabé kamoe jak piléh manyét idéh. Sebab bak teungoh simpang idéh 2 hari perjalanan di sana itu ada segerombolan anak muda yang merayu mereka untuk jalan melalui jalan pintas. Awaknyan keuh tukang pusiang ureueng-ureueng nyang lewat na. Ipeukubu ju idéh, kadang-kadang kamoe jak piléh manyét keudéh. Na meurumpok ngon kah? Na, Pak. Na dipakat kah? Ada, Pak. Jadi, lôn na peusan dari toke, Pak. Maka hana lôn jak. Meuhai dah kubloe. 300. 300 peue? 300 juta saboh. Ai, meuhai dah, Pak. Meunyoe hana dek 300 juta, ka seulamat lôn, Pak. Aji, berangkat. Akhirnya, amat aneuk muda nyoe bunoe keu lé aneuk muda nyoe, alhamdulillah, ya Allah, berarti ka dua boh seulamat. Kan? Berjalanlah dia. Nyoe ruti ka habéh. Ruti beungoh ka habéh, ruti malam ka habéh. Tinggal ruti cot, ruti coklat. Jadi, dah lah ya, sampai ke sana ibu bapak. Pas ketika sampai ke kampung halamannya, ya, dilée bapak lôn tuan ban bandum rumah itu cantik, tapi sekarang sudah mulai berubah warnanya. Paih woe nyan watée nyan lheueh Isya, lheueh Isya trok keunan u gampông. Jadi hana geutok pintoe ilée, jiôh. Na keuh kira-kira 50 meter atau 30 meter dari teumpat geuhnyan dong, cit geuteupeue nyan rumoh geuhnyan. Keuneuk jak laju geutok pintoe, dudoe teuingat inan agam nyoe, "Ya Allah, peue mantong inong lôn kadang dalam rumoh nyan kadang cit ka ipeubloe." Eunteuk meunyoe lôn geutok laju eunteuk kadang kon inong lôn malam-malam lagée nyoe iék parang pri inong teuk. Ah, nyoe bah kujeungeuk ilée. Soe seubeutôi lam rumoh, peue inong lôn peue kon. Akhirnya ibu bapak dipeutoe biu-biu secara mengendap-endap ketika itu, dong bak tingkap, watée nyan mantong u panyöt, kemudian dijeungeuklah rot ruweueng tingkap. Meunan geujeungeuk rot ruweueng tingkap, dia lihatlah ketika itu memang istrinya sedang berada di rumah itu. Peurumoh geuhnyan nyang awai, tapi ôk ka mulai putéh-putéh jih. Meunurot nyan teuma ka 20 thon. Yang begitu terkejutnya dia apa? Ada seorang laki-laki yang sedang tidur di pahanya ketika itu. Meuilap dia aneuk muda nyoe, bro. Janji ka, oh, nyang ka, weh, dong ka meukawen laén ke. Kupeuteun-peuteun até lôn hana galak lôn keu inong laén ka, anjing ka, weh, lôn keurai ka meukawen laén. Na, oh, bak igeue-geue ki meurumpok balok limong-limong até keurai. Nyoe bandua kulabuih malam nyoe, bandua kupeuhabéh malam nyoe. Lagée nyan keuneuk itrom pintoe, keuneuk tamong, teuingat peusan daripada toke. Nak, apapun yang kau temukan nanti ketika sampai kau ke keluargamu, jangan sampai kau mengambil satu kesimpulan ketika amarah sedang memuncak pada dirimu. Meututoe jaroe aneuk muda, rot kayée bak jaroe aneuk muda. Kemudian akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum, aneuk muda nyoe dijak keu dari rumoh nyang kira-kira na 50 meter. Inan na sibak bak kayée, jih cit pula dilée. Aneuk muda nyoe pula cuma ka 20 thon ka rayeuk. Sarang timoh keunan dipeugeu. Jimat bak kayée. Ikalok bak kayée kah nyang kupula roh nyan nyoe. Pakon na kah taminong lôn meukawen laén. Iduek jua bak kayée meusadeue ju inan. Akhirnya ibu bapak sampai beungoh hana teuingat aneuk muda nyan. Teuingat-ingat peusan gurée, teuingat-ingat peusan gurée, agak-agak leupi biôh. Di ketika matahari mulai terbit, di situlah ketika itu dia pulang dan mengetuk pintu. Iji ka itu pun, ya agam inilah. Assalamualaikum. Nyoe laén taleuem ni, kon taleuem buoh gét na ta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Keuluwa inong dalam, dibuka pintu. Lagée nyan dibuka pintu, inong yang 20 tahun dulu ditinggalkan oleh suaminya ternyata masih ingat dengan wajah suaminya sendiri. Teudong inong ngon ie mata. Ka bang woe bang ka. Bang meuah desya. Ana bang meuah. Pakon ma bang? Kon lôn pakon kah pakon lagée nyan? Sudahkah dulu 20 tahun yang telah lewat kelingking kita sudah terpatri bahwa kita akan sehidup semati menanti kepulangan pasangan sendiri? Pakon uroe nyoe ka meukawen laén? Hana ka peugah-peugah bak lôn. Hana ku meukawen. Apa hana ku meukawen? Bunoe ku kalon na. Kapike nyoe ban trok lôn keunoe, beuklam lôn keunoe, beuklam, beuklam lôn keunoe. Teuka. Akai ka. Hana seutia ka. Imo ju inong. Bang, setiap sorenya 20 tahun yang lalu, Bang, sampai sekarang, setiap sorenya aku menunggu kepulanganmu di pintu ini. Hana lôn meukawen, Bang. Mangat agam beuklam nyang dia cupa kah tadi? Bang, 20 tahun yang lewat, Bang. Di ketika engkau meninggalkanku tinggal di rumah ini, lôn dalam keadaan mengandung, Bang. Nyang éh beuklam di ateueh pa lôn kon ureuëng laén, nyan keuh nyan aneuëk tanyoe, Bang. Meuteukeujot jih. Aneuëk tanyoe. Masa jih. Lam até untông hana kulabu beuklam. Kuhamok beuklam kon bandua lôn tukang po. Jinoe pai di dalam. Ka peugah dia kayu, teubiet na ayah kayu. Tamong nyoe rumoh. Ban tamong lé bak. Bah bak pintoe kupreh aneuk. Dong bak pintoe. Ruti panyang ha mantong. Sikét tu. Akhirnya ibu bapak ya datanglah. Ana kalon. Mana hai turi ke ya hai. Cit lam kandong dong baru jak beurangkat ya hai. Nak, inilah ayahmu, Nak, yang selama ini setiap malamnya kau tanyakan kepadaku sebagai ibumu, pajan iwoe ayah, Mak, pajan iwoe ayah, Mak, nyoe keuh nyoe ayah gata meutuah. Nyoe keuh nyoe nyang sabe-sabe ka tanyong bak mak watée mak preh bak muka pintoe inoe soe mak preh mak, nyoe keuh nyoe nyang mak preh tiep uroe meutuah. Tijôh ie mata mupuk-puk watée nyan lakoe. Ternyata memang istri yang dia temukan istri yang setia. Kemudian lheueh nyan ibu bapak tuan ban bandum ka lheueh janji kamoe dilée ngon ayah kah meutuah, maka jih mak hantom meungadu bak nek kah. Mak tueng tupah seumeurah bak mak peurayeuk kah meutuah. Mak tueng tupah bijéh neuk buet bijéh deumi kah beusikula. Nyoe jinoe kana lagée nyoe meutuah, nyoe keuh nyoe ayah kah meutuah. Mupangke dit lélé, mupangke lélé. Maafkan ayah nak, nak apa-apa ya. Pangke lélé. Sekarang mupangke bunoe tamong u dalam. Sekarang mupangke tamong u dalam. Trok u dalam geusuet keuh watée nyan ruti coklat ha. Nyoe keuh nyoe neuk nyang na ayah puwoe. Peugah bak inong, péng oh hana. Kabeh ugantung ngon naseuhat. Peugah lé inong jih watée nyan, "Bang, lôn hana peureulée keu péng, Bang, Bang. Nyang peureulée lôn, Bang, beuseulamat jak beuseulamat, Bang. Walhamdulillah Allah geuteurimong doa lôn, Bang." Nyoe inong nyang carông, inong nyang sayang keu lakoe. Keutika hana jipuwoe péng hana jeuet keu masalah. Tanyoe bang 15 thon di Malaysia tawoe teudroe, ulée botak pagi keu rasai. 15 thon di Malaysia takeumiré mana telepon lé aneuk hana taangkat, telepon lé inong hana tabuet. Hana beurita sagai. Musangkot tanyoe, musupet tanyoe, dia dah 15 tahun pulang kita ke kampung halaman kita. Meunan tawoe u rumoh tanyoe, inong tanyoe man nyoe uroe phon ai teurimong tanyoe. Uroe keu lhée keu peuet ka mulai ilap. Tanyoe cit ka hana péng. Nyai teubiet su inong tanyoe. Nyoe uroe takheun nyan. Péng hana. Nyoe na ulée botak. Iya. Cit hana raseuki deh. Nyang peuet uroe lheueh nyan watée tameudakwa, 3 minggu lheueh tameudakwa, teubiet haba nyan. Meunyoe hana péng buet jam Malaysia. Gampông tamon, buet cit tajak keudeh, peula-peula pingkui deh. Péng dong. Ha, pot-pot geutanyoe. Tapi aneuk inong nyoe bunoe, walaupun dalam keadaan 20 tahun ditinggal pergi oleh suaminya, yang namun tetap tidak mengeluh dengan tidak ada dibawa pulangnya uang. Nyang na nyoe keu nyoe ruti nyoe mak ai, hana masalah ya tapajoh sama-sama, ka peugét ju ité keu dilakôi. Ngon ité mangat taculuk-culuk mau. Nyang itam ka abéh ya pajoh, nyang putéh ka abéh bak jalan, ngon culuk-culuk ngon ité tapajoh enteuk. Ruti peue na nyoe bang, ibang pih hana bantu bang kalon ruti nyoe doh. Nyoe ijok lé toke bang, nyoe keu nyoe nyang na oleh-oleh. Ka jeuet. Kemudian peuduek ateueh meja, peuduek ité glah rayeuk saboh sapo, cok sikin koh. Lagée nyan ikoh lé inong ruti nyan hana ipajoh lé sikin. Ka sibuleuen bak roh. Meuujeuen-ujeuen uroe. Engko kagét batat ruti. Kreueh that bang oh. Nyoe kreueh that ka bang oh. Hana ipajoh oh. Kacok parang. Kadang ngon parang, kacak ngon parang tu. Cok parang bak aneuk tiak ngon parang. Gulu bungu mitiak ngon parang. Dibeudoh parang watèe. Ka brat tak keuhi. Kheun lé lakoe, bèk keunoe kuta. Bèk keunoe kuta. Kah inong hana paih teunaga kah. Gulu bungu mitiak pih. Teupulik ruti. Watèe teupulik ruti nyoe ibu bapak, betapa terkejutnya keluarga ini. Ternyata yang dibungkus dalam roti ini adalah emas batangan. Meuh. Kheun lé inong, "Meuh, bang. Meuh. Pat meuh." Kan dibuka lagèe nyoe pan. Dipeudong nyan, trap geupeudong. Oh mak, ya Allah, ya Karim. Didapatilah satu kertas yang terbalut di batangan emas itu. Teutuléh inan, "Nak, nyoe keuh nyoe gaji kah seulama kah meukeureuja ngon ulôn meutuah. Tak kukurangkan sepersen pun. Uang yang kuberikan kepadamu dulu itu cuma-cuma. Mudah-mudahan harta ini, emas ini bisa kau pergunakan dengan keluargamu selama hidupmu." Seunang até aneuk muda luar biasa. Meunyoe kucok péng gobnyan hana teumé naseuhat, hana seulamat. Kucok naseuhat teunyata péng lôn hana kuhung meubiôh. Nyan neuk ka kalon, kheun bak aneuk, ka kalon neuk, ka kalon. Ikah peue jak bloe teungoh beungoh, Nmax kah, PCX kah, peue. Senang hatinya ketika itu karena mendapatkan gajinya yang dulu. Ternyata ibu bapak, gurunya itu adalah bagian daripada salah seorang waliullah. Pakon geujok naseuhat? Karena beliau tahu dalam perjalanan pasti akan dia celaka bila naseuhat tak hana ijok naseuhat. Geuh nyan. Nyoe keuh nyoe tamsilan aneuk muda nyoe nyang keu tanyoe, bang. Tamsilan aneuk muda nyoe nyang keu tanyoe, kakak. Sementara perjalanannya pulang, itulah perjalanan kita di alam dunia ini. Roti putéh nyoe adalah siang, roti malam adalah hitam. Yang hitam roti itu adalah malam bagi kita. Siang dan malam setiap harinya kita memakan dan menelannya. Yang ka tapajoh, yang ka talewati tak akan pernah kembali siang dan malam itu. Sementara ibu bapak, roti coklat itu adalah amalan kita. Kalau hana gét-gét tajaga, bang, maka roti ini akan hilang dalam perjalanan. Dalam perjalanan sebelum sampai kita ke alam akhirat. Sementara rumah aneuk muda nyoe, nyoe adalah ibarat alam barzakh bagi geutanyoe, bang. Betapa banyak amalan yang tapeusapat dalam donya nyoe, bang, namun tak sampai kita membawa pulang ke alam barzakh. Tinggal di dunia dengan sebab ulah lidah dan tangan kita sendiri. Hana seulamat amalan tanyoe, bang. Hana seulamat amalan tanyoe, bapak. Majelis taklim tanyoe tinggai. Seudeukah tanyoe tinggai di gampông. Kemudian sumbayang tanyoe tinggai di gampông. Ngon seubab uap lidah hana ék tapeuteun untuk takheun keu gob. Maknanya apa? Amalan kita, kita berikan kepada orang lain, sementara ketika sampai kita ke kampung halaman kita nantinya, bak watée nyan ibu bapak, ternyata amalan kita itu kosong jadinya. Abang dan abang bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka dalam perjalanan hidup dalam donya nyoe, kakak, dang-dang tanyoe tawoe keudeh u alam barzakh. Nyoe jinoe tanyoe teungoh tawoe, bang, adek. Kon teungoh taudeb, jinoe teungoh tawoe. Mulai phon lahé tanyoe keu permukaan bumoe, pada intinya kita sedang pulang menuju ke kampung halaman kita, tempat transit, yaitu alam barzakh. Yang kampung halaman tanyoe yang kekal di mana? Akhirat. Nyoe teungoh tawoe bak teumpat transit alam barzakh. Sabab tanyoe umu ka geupeuteuntée lé Allah Taala. Nyoe umu gata 60. Meunan tanyoe lahé tapakek siuroe umu lam donya sudah berkurang ketika itu. Tinggai 59 thon, 11 buleuen, 29 uroe. Kemudian makin uroe makin kureueng, ju umu tanyoe makin kureueng, ju makin kureueng, laju makin kureueng. Nyoe teungoh tawoe. Meunyoe jatah 60 malam nyoe, ibu bapak tuan bandum. Umu tanyoe 60. Nyang ka talewati 60, 59, sithon teuk, bang, trok tanyoe u rumoh. Yakin kah awak nyoe trok u rumoh? Na nyang model kadang tanyoe jinoe nyang thon nyoe kadang 59 thon, 11 buleuen, sibuleuen teuk nyang na peupantang, bebe na bak rot-rot jeuet mandum. Nyang karab trok tanyoe u rumoh, karab trok tanyoe u teumpat, yaitu alam barzakh yang menanti kita. Nyan abang dan bandum. Apabila kita ingin selamat perjalanan kita dari sekarang sampai ke alam barzakh, ke tempat, ke kampung halaman seorang laki-laki ini tadi, maka ingatlah pesan daripada toke aneuk muda nyoe dengan tiga perkara. Insya Allah kita akan selamat sampai ke kampung halaman kita. Pertama, jangan suka mencari tahu tentang masalah orang lain. Bék galak tapakon-pakon. Sabab meunyoe kana pakon nanti kana jawaban. Meunyoe kana jawaban ka brok sangka. Meunyoe ka brok sangka ka brok até. Meunyoe kana brok até bak tanyoe akan malas kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jih lagèe nyan jih. Na gob mupake deh ngon lakoe pakon, pakon. Bèk na pakon. Pakon. Dia tak mupake bukan pakon dah pun, pakon pun. Nyan, ya, si inong ni, cit lagèe nyan. Oh, brat babah. Lakoe woe lheueh meugrib nyan keunong teunak sabe di, tapi dek lakoe bukan mupake nan. Ka mulai dia. Até dia ka mulai meu'en. Brok até bak punah nan di. Ka mulai. Nyan ka mulai dia. Bèk na kata-kata pakon, kecuali barô jeuet na pakon bagi ureueng nyang ingin menyelesaikan masalah itu. Nyan barô. Lagèe contoh lam gampông tanyoe kici, tuha peuet, peulisi, peulisi jeuet tanyong pakon. Sabab keuneuk peuselesai masalah. Nyan hana tanyong pakon, kiban peuselesai? Nyan na ureueng mupake hana tanyong pakon. Mupake bah. Mupake. Jadi, mupake kah, Pak? Mupake. Jadi, pakon hana tanyong-tanyong, Pak, pakon mupake? Hana bisa tanyong, sabab kon paleng peugah teungku, bèk pakon-pakon. Hana seulamat tanyoe tahu ureueng alam barzakh singoh, Pak. Makai, Pak, mupake, Pak. Mupake, Pak. Jadi, Pak mupake ngon bapak nyoe. Ha, ngon bapak nyoe, Pak mupake. Hana bisa lagèe nyan. Peulisi hana lagèe nyan. Mupake. Mupake. Pakon mupake? Salah haji, Pak. Pakon salah haji? Itampa lom, Pak. Pakon ka tampa haji? Iludah lom, Pak. Ikam pakon ludah haji? Nyek, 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 dak ulôn, Pak. Nyek, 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 nyek dah, Pak. Ijulek lidah teugok, mukung ludah di bak idong ni. Silap lom, Pak, ludah kun lubuk itampa lom, Pak. Oh. Nyoe berarti ka teumé kesimpulan. Peue kesimpulan jih? Berarti silap. Lakèe meu'ah. Ha, kita lakèe meu'ah, Pak, lôn ngon iludah, ludah jih, tampa lôn, Pak. Jadi, maksud kah bagi cit? Lôn bak teumpat meudarah, oh, pisum, Pak. Ma peue di pisum hana? Pokok i pisum. Lôn, pokok i pisum. Ah, pisum ke pisum? Jak roro kah? Pisum. Eh, na luka kah? Nanti ka pisum kah, tantoi ludah kah? Nyoe keuh inoe, jeuet tanyong pakon. Kamoe tuha peuet pak keuchik di gampông lam menyelesaikan satu keluarga, permasalahan keluarga, musti kamoe tanyong pakon. Han kiban? Dek nyoe mupake ngon keluarga tanyoe, lakoe mupake ngon inong, inong mupake ngon lakoe. Kadang lakoe nyoe kadang kurang sabar nanti. Oh, dimat raje inong gulu binyong ipeuduek sigoe di bapo teurungguak inong. Nyoe kiban nyoe. Nyoe kon payah kamoe tanyong pakon ka tampa haji. Kon lagèe nyan, irok itu uem bak lôn bah. Pakon maka rok itu uem bak lakoe kah? Hana sengaja lôn bah. Mana sengaja, pokok jih ka tampa haji, lôn bak kutupeue hana sengaja, pokok itu uem ho di lôn. Oh, menyek-nyek dah kah? Ha, baru bisa takheun lagèe nyan. Baru takheun kalau lakoe. Na utak kah? Lagèe nyan, nyang jeuet tanyong pakon nyoe kakak, kalau kalian kita ingin selamat, kalau bisa, orang yang ingin menyelesaikan permasalahan itu sendiri. Tanyoe mak tuan, tanyoe ayah tuan. Meulintèe nyan mupake ngon, baru jeuet tanyong pakon nyang tujuan nyan untuk menyelesaikan. Tapi bila kita bukan tujuan untuk menyelesaikan, cuman ingin mencari tahu, piôh-piôh tanyong pakon meunyoe keuneuk seulamat. Meunyoe hana, pisah ulèe ngon badan. Lagèe aneuk muda jih meunyoe. Makna jih apa? Akan hancur amalan kita, akan tinggal di dunia ini. Maka badan tanyong pakon. Jadi kiban cit cara itu, hana cara seungap-seungap dong. Bulu bum pakai deh seungap dong. Haya, ambo ju. Ni nyan jih. Supaya selamat. Nah ya, yang pertama, jangan sampai ada pakon bak babah tanyoe, karena pakon nyoe keuh yang akan membuat masalah orang lain itu membuat hati kita menjadi kotor dan malas kita beribadah kepada Allah. Yakin hati itu. Peuteun pakon lagèe. Na ureueng mupake umpama jih, pap, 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 bèk lé, bèk lé, bèk lé, bèk lé, bèk lé, mangkat lé. Leubeh gèt bèk tateupeue masalah gob meunyoe tanyoe hana rôh inan. Na ureueng peugah bak tanyoe umpama jih, bèk dak jeuet bèk usaha deungoe. Amé-mé pikeran tanyoe ho laén. Lagèe nyan jih. Meunyoe tanyoe keuneuk seulamat lah. Ulôn han keuneuk seulamat, teungku, ah, pakon ju, pakon ju, pakon ju. Ata nyoe dakwah kon lagèe nyoe jih. Pakon, pakon. Pakon geuhnyan hana jak majlis taklim. Nyan jeuet tanyong, "Pak, pakon, nyoe di bidang keagamaan. Kon untuk tamelecehkan." Pakon tanyoe umpama jih, pakon tanyoe hana ijak, lagèe nyan. Kana jawaban teuk, "Oh, jiban iwoe dari keureuja." Nyan pengurus majlis taklim. Lagèe nyan. Dah ya? Abang, bapak, ibu, teman bandum yang dimuliakan oleh Allah. Apabila kita bisa dan berkapasitas untuk menyelesaikan masalahnya, maka boleh kita tanyong pakon. Kalau hana, piôh-piôh tanyong pakon, karena kita akan tahu aib saudara kita sendiri nantinya. Yang kedua, pesan daripada toke nyoe bunoe tu, yaitu jangan mengambil jalan pintas. Toh jalan pintas, Teungku? Gini, Bang. Jalan pintas nyoe, kalau istilah bahasa tanyoe, asai ka taseumayang. Asai ka taseumayang ka jeuet, Teungku. Ma masalah majlis taklim beuet-beuet, nama keupeue tanyoe kon peulaén dah, Teungku, kon Tuhan nyoe teupeue keadaan tanyoe, Teungku, asai ka taseumah Tuhan nyoe geuteurimong mandum lé Allah Taala. Gini, kakak, dalam ibadah itu butuh proses. Kita itu mesti belajar. Hana bisa jih kon talangsong jih peugah, "Alah, lôn nyang keuheundak lé Allah geuteurimong ibadah lôn, dak kumbeuet dak geuteurimong, nyoe hana teugadeh hana geuteurimong, dak kujak beuet dak tetap hana," kon lagèe nyan lam ibadah ho. Jangan sekali-kali kita mengambil jalan pintas begini. Iji butuh proses. Dalam seumayang wajéb tameurunoe peue fardu seumayang, peue syarat seumayang. Maka peue lé tanyoe beuna gurèe. Kemudian lheueh nyan, ibu bapak bandum, di ketika ka tameurunoe seumayang, ayat seumayang ka bèrèh, kemudian takeuneuk tawajoh, tanyoe keuneuk zikir, tanyoe peureulèe mursyid tukang peutunyok tanyoe. Mursyid nyoe taubahnya lagèe tekong jak u Malaysia. Cuman mursyid ini orang yang membawa kita kepada Allah, membawa batin kita kepada Tuhan. Sulit rasanya bagi seseorang akan sampai ke Malaysia kalau tanyoe hantom tajak keudéh, apabila tanpa orang yang membimbing kita sampai ke sana. Lagèe nyoe cit tanyoe ngon mursyid. Mursyid tanyoe soe, Teungku? Soe nyang tayakin bak até tanyoe. Nyoe ibu bapak kadang na abu-abu daerah tanyoe keunan mursyid keunan ju. Na nyang seubahagian bak abuya keudéh u Pauh, bak abuya ju. Na nyang keudéh, keudéh ju. Pokok jih tanyoe beuna ureueng bimbing batin tanyoe nyang bisa sampai kepada Allah. Siapa yang bisa orang membawa orang sampai kepada Allah? Tak lain orang itu yang telah pernah sampai kepada Allah. Tekong Malaysia, baru bisa jikeutekong Malaysia apabila dia telah pernah ke Malaysia. Meunyoe teukeudi hantom ijak u Malaysia, pakat nyoe u Malaysia, bèk jak bah. Yakin keu awak nyoe, kon jih tulông tanyoe, payah tanyoe beureukah jih dapu. Mé tanyong balai, tanyong balai, pat bang nyang keu bang pian bèk bantu pat. Makiban cit bang mé bang nyang keu, di bang lagèe nyoe bang nekat dong. Meunyoe model lagèe nyoe bang kakak, di ketika perubahan batin kita dalam spiritual ibadah batin nantinya, ketika kita tanyakan kepada beliau, beliau sendiri tak tahu bagaimana rasa spiritual batin itu, maka bak watèe nyoe geutanyoe hana akan sampai-sampai. Geuh nyan iji. Iji gurèe nyoe kon, ada teumanyong. Ah, gurèe, nyoe watèe lôn zikir lagèe nyoe rasa batin lôn gurèe, peue lôn peuseudot nyoe, peue lôn ubah. Sebab lam batin tanyoe nyan berkumpul na syaitan inan, malaikat inan. Bisa saja nanti diganggu oleh syaitan yang anggapan kita baik, namun guru kita tahu ketika itu, bèk peuturot nyan, itu gangguan syaitan dalam zikirmu. Sebab ban tapike untuk mangat, tapike nyan dari malaikat entah dari Allah entah dalam tinja. Inoe keuh peureulèe mursyid, peureulèe gurèe untuk yang bimbing batin kita itu. Jangan sampai batin kita tersilap dan tersalah dalam menuju arah sampai kepada Sang Penciptanya. Geuh nyan iji bang. Jadi nyoe bang, bak lôn tuan umpama jih kon, nyoe na mursyid inoe gampông tanyoe. Ai noe. Oh, nyang mursyid tanyoe keudéh bak abuya, abuya ju. Geuh nyan. Nyang bèk tanyoe lam gampông peue? Jih peusalah si nyoe, si nyoe peusalah si jih. Jih tam jak keudéh, nyoe tam jak keunoe. Nyoe nyang bèk. Kita itu seiring. Mandum tanyoe berkeinginan untuk kita sampai ke surga Allah Subhanahu wa Taala. Tapi dak jeuet dalam hal beribadah nyoe bang, bèk na mupake. Pakon? Kalau lam ibadah tanyoe mupake bang, nyang pok-pok jaroe jeuet keu peunonton adalah syaitan. Pakon ak tanyoe? Syaitan po, hayo ju, haya. Kiban cit. Nyang keudéh-keudéh, nyang inoe-inoe, nyang pat laén, pat laén. Ho nyang yakin tanyoe. Ya, sebab guru itu Min haitsu batin tanyoe, batin tanyoe nyoe meunyoe nyan gurée tanyoe nyoe, ibu bapak droe ban bandum, satu riwayat itu dikatakan, satu pendapat itu dikatakan, batin kita tahu di mana guru kita. Sebab pakon? Di ketika nyan nyang oh gurée tanyoe, walaupun orang lain menjelekkan beliau, 1000 alasan menjelekkan beliau, tetap batin kita tak menerimanya. Nyoe bukan fanatik, bukan fanatik. Memang batin hana geuteurimong. Watée na gurée tanyoe keunong kheun bak gob. Watée na gurée tanyoe ikheun lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, nyoe hana beutôi. Kemudian buet lagée nyoe, lagée nyoe. Tapi batin kita tak berubah kepada guru kita. Yakinlah bahwa itu adalah guru pembimbing rohani kita. Guru batin yang menilai ketika itu adalah batin. Abang bapak ibu tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lagée lôn tuan peugah bunoe, bék mupaki-paki dalam tanyoe beribadah kepada Allah. Dan nasihat yang kedua bunoe, jangan sampai mengambil jalan pintas untuk lekas sampai kita, untuk lekas sampai ke kampung halaman kita. Meurunoe tanyoe, meurunoe seumayang, meurunoe tueng ie seumayang. Nyoe ibu-ibu, nyoe kebiasaan tanyoe watée tueng ie seumayang, kalau boh lipstik, nyoe dua merah bibir wajéb keunong ie. Bék di. Pakon makcik tu, makcik bék gadoh lipstik. Nanti hana payah peugét lé. Hana, nyoe wajéb keunong. Ha, haju. Ha. Geunya. Inan jih. Toh ie nyang mustakmal, toh ie nyang mutanajis, toh ie nyang bisa tapaké. Nyan jih. Maka ina majlis taklim geupeugét lé gurée-gurée tanyoe bak meuseujid. Nyoe gurée tanyoe peugét majlis taklim bak meuseujid, oh, kon untuk gurée, ah. Awak nyoe. Meunyoe hana tem awak nyoe jak, glah kamoe di akhirat singoh. Tanyoe gurée-gurée peumateri majlis taklim jak ju. Dua droe, dua droe jeuet. Lé, lé jeuet. Tanggong jaweueb tanyoe na peue tajaweueb di hadapan Allah. Pat tinggai nyan. Unoe ni. Nak jak beuet? Wih, teuntèe mereka. Ya tu, kamoe gaya unoe nyan na peugah majlis taklim. Untuk didik awak nyan. Ngon ileumèe ka geujok lé Allah Taala bak gata. Nyan aku peugah majlis taklim mereka. Malam peue? Na lhèe malam, malam Jumaat, malam Selasa, ngon malam Kamis nyang toe-toe nyan. Na pun jak. Ban-ban lôn peugét awak nyan ni. Nyan awak nyan kurang, kurang, kurang. Ibu bak ujong-ujong lhèe droe tinggai. Ku imum dong, ku katik, ku bilu. Manyang laén, ah? Aduh, malaikat. Manyang lhèe droe na peubuet cit? Peubuet cit lhèe, lhèe jih. Nyang na man biôk jih jih. Sampai pajan? Sampai hana lé ureueng jak, malaikat. Trok lôn keunan meusidroe hana lé ureueng, malaikat. Meunan peubuet droe lôn buat woe. Ni onda mudang lah. Nah, pakai. Nyoe ka lagèe nyang ka jeuet. Nah, keudeh ju. Seulamat dah nyoe. Seulamat. Tapi meunyoe tajaweueb singoh, pakon na jak Salim? Lhèe droe malaikat. Malèe droe kau ureueng? Ureueng malaikat. Pakon nyang na kata meubuet? Nè, nè, nè. Nyang sidroe teungeut, sidroe meuawoe, sidroe teungoh napi, lôn peuet-peuet meukuboh-kuboh babah nyan. Tanggong jaweueb kah ureueng nyang beuet, na kheueh seumeubeuet. Ajarkan fardhu ain kepada masyarakat. Tanggong jaweueb tanyoe teungoh, meukarat tanyoe, tanyoe takadang peue tajaweueb dong, meunyoe mantong telepon Pak Haji, di Pak Keuchik. Teungku, hadir Teungku, insya Allah Pak Keuchik. Tapi hana ureueng Teungku, padit droe na inan, lôn nyang na sidroe, dua tanyoe na Pak Keuchik. Geunyai jih. Assalamualaikum, waalaikumsalam, padit droe Pak Keuchik, sidroe. So, nyang keu lôn, di rumoh Pak Keuchik na bubi. Geunyai jih. Jadi, na peue singoh? Dan tanyoe Teungku Imum, Bapak Keuchik akan geulakèe tanggong jaweueb singoh di pengadilan Allah Subhanahu wa Taala atas hal ini. Abang-abang dan mandum dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Makanya adik-adik, abang-abang, sesibuk apapun awak nyoe majlis taklim bèk awak nyoe tinggai. Dah, yang ketiga, jangan kalian kau menyelesaikan masalah di ketika kepalamu masih panas. Nyoe ingat tadi. Baik tanyoe dalam masyarakat, lam rapat, nyoe kadang-kadang bang na nyang gob hana setuju ngon abah tanyoe. Tanyoe tapeugah nyoe lagèe nyoe, nyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe. Tanyoe ureueng dipandang nyoe di gampông. Tanyoe ureueng diboh yum nyoe di gampông. Ketika kita keluarkan pendapat kita, ternyata orang banyak menolaknya. Jangan pernah kita marah ketika itu. Bèk beungèh-beungèh. Bèk enteuk ban hana teurimong tanyoe, ka peuti kaboh ikah, bèk kapuroh lôn. Bèk lagèe nyan. Tadeungoe ilèe ata gob walaupun tanyoe ureueng tuha. Tadeungoe ilèe ata gob walaupun tanyoe ureueng terpandang. Tadeungoe ilèe ata nyang di barôh. Karena Rasulullah pernah mendengar usulan daripada Sayyidina Umar radhiyallahu anh. Geuh nyan. Bèk tapike tanyoe ka rayeuk, oh, usulan gob nyan hana meuyue. Deungoe ilèe. Jangan kita putuskan masalah ketika tanyoe kadang teungoh beungèh, teungoh meumuncak, teungoh meurasa hana mangat. Pakon? Karena pemutusan masalah kali nyoe akan membuat fatal di kemudian hari. Sama lagèe tanyoe lam keuluwarga. Meunyoe tanyoe teungoh beungèh bak inong tanyoe, bang, inong tanyoe teungoh ilap bak tanyoe, adak jeuet, dak jeuet, cok bajèe siôn beurangkat tanyoe u luwa ilèe jép kupi. Bèk inan laju, nak tukah kiban. Meunyoe teungoh beungèh nyan, tak oleh inong tanyoe, tinggai lôn. Nyoe keuneuk kupeuseuleusoe masalah, oh, hana payah peuseuleusoe lé, tinggai lôn. Tapeuputôh masalah dan si teungoh beungèh aja ya. Tanyoe teungoh beungèh. Tatinggai inong tanyoe. Adakah kita ingat anak-anak kita nanti bagaimana keadaannya? Makajih meunyoe tanyoe teungoh beungèh inong tanyoe geutanyoe, bang, ya. Kadang na seubahagian tanyoe, "Nyoe lakèe meu'ah, bang, malam nyoe lôn lakèe meu'ah, malam nyoe beurayeuk that, bang." Kadang ék na keunong, kadang awak nyoe dalam penyampaian, tapi nyoe hana sotak. Nyoe mudah-mudahan hana nyang keunong. Kadang-kadang na seubahagian tanyoe nyoe, bang, nyoe minta maaf, bang, minta maaf, kakak, na nyang ka 2 buleuen kadang tanyoe pisah ranjang ngon inong tanyoe. Tawoe bak rumoh nyang sama, tapi éh hana sapat. Nong tanyoe hai tem éh, nong tanyoe, tanyoe pih agak-agak muburon-buron maté lé ta éh undi. Ngon nyan na, nong tanyoe éh lam kama, tanyoe éh bak dapu, tamong tanyoe lam kama, itu biet jih bak dapu. Nah, model-model lagèe nyoe. Nyoe kiban solusi nyang model-model lagèe nyoe. Dak jeuet abang lôn tuan ban bandum meunyoe na hal nyang lagèe nyoe, abang. Jangan kalian ambil satu kesimpulan dulu. Ujoe marit beugèt lé, meunyoe hana item, beurangkat tanyoe bang meulèe 4 thôn u Malaysia keudéh atau u Meulaboh. Jak keureuja, bèk meupuli-puli di rumoh aci, bungui kalau tanyoe. Beurangkat tanyoe u Malaysia ilèe meusiat. Cok bajèe meudua ôn beurangkat u Malaysia. Trok u Malaysia ilèe keureuja tanyoe meusiton. 6 buleuen dak keureuja di telepon, bèk telepon inong tanyoe, telepon aneuk tanyoe. Assalamualaikum. Inong tanyoe bang meunyoe ka tatinggai lagèe nyan dak sibingkeng-bingkeng inong teuingat jih geutanyoe piak peugah ho. Teuingat jih geutanyoe. Hana peue jak kheun na. Inong kon ego dong ah. Ikheun tanyoe, dek, hane, hane, hane. Meulikot tanyoe kon teumanok lagèe ungkot paak ai. Teuingat jih. Ya Allah, ya Tuhanku, menyenangkan nyoe teupot-teupot lagèe nyoe kudeungoe, su Honda lakoe lôn hana lé, su Honda. Tinggai ku Honda bak dapu jih lé ho. Ingat. Cuma jih hana ikheun bak tanyoe, cit ka lagèe nyan jih. Telepon sigoe, "Assalamualaikum," takheun bak aneuk tanyoe. Aneuk tanyoe tukang angkat ah. Nyai, meunyoe telepon pun, cahai tem buot tanyoe telepon ah. Cahai tem buot, aneuk tanyoe buot na. Cok ju ayah kah, ayah kah, ayah kah, buot. Buot ju ayah kah. Cok. Ka tanyoe nyoe pak ayah kah. Nyan jih tanyoe hai tem. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nyoe ayah neuh, pat ayah jinoe ya? Ayah Malaysia jinoe neuh. Ayah keureuja siat jinoe. Ayah mita raseuki untuk awak kah inoe gampông. Tanyong sikrek. Phon dah tanyong, tanyong aneuk tanyoe ilèe. Mak ai bèk tanyong dulu. Bah inan ni. Sehat kah neuh? Alhamdulillah sehat ya. Adik, adik sehat. Bèk tanyong mak ai. Maté jih pih. Oh, keu lagèe nyan ka meudoa-doa, "Tong yah beuseulamat inoe." Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nyan na 2 buleuen nyan bèk telepon-telepon na. Kan lôn keu tanyong-tanyong bak aneuk. Na telepon ayah kah, ayah kah na telepon. Ayah kah na telepon. Kan SMS call keu yah kah. Iji péng kirém ju ji, péng kirém ju. Tidak telepon aku tak kirém péng, tak kirém. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Neuk, na yah kirém péng neuk kacok, keu beulanja, kajok bak mak kah, nyoe na carông ka mak péng, kajok bak mak kah. Ji ci inan ah. Inan keu sada ai, teuingat di keu lôn. Telepon ukeue singoh, "Assalamualaikum neuk, waalaikumsalam. Sehat neuk?" "Alhamdulillah sehat." Baru tanyong, "Mak kah sehat meutuah?" "Mak teungoh sakét ulèe jinoe ya. Lhèe peue-peue diikat bak ulèe ka lagèe umpung cicém ka ya." Umpama lagèe nyan. Inan keu takheun watèe nyan. "Neuk, kah mé bak dokto mak kah meutuah. Bèk ka peudiyeu mak kah sakét ya, hana inan soe kalon awak kah. Nyang na inan cit mak kah, patôt keu hana mangat yah keureuja padit uroe kira mak kah sakét." Iji deungoe inan ah. Na jih inan. Inan keu até ai, kon. Yo, ji. Nyan na mak nyan yah kirém péng 5 juta meutuah, kajok bak mak kah, kapeugah bak mak kah, peue nak su ibloe lé mak kah bloe ju. Peue nak su heuet mak kah, oh nyang kokai dua boh pintoe kayue bloe nyang peuet boh pintoe. Nyan habéh lapang nyan. 2 thôn lé nyan ujoe, ujoe. Ganti gét. Assalamualaikum, deukeue bak pintoe keu salam. Nyan kan alé. Nyan alé, Pak. Nyoe hana. Nyan hana. Mupake ngon inong jak meurantau. Meulaboh. 3 minggu baru meulaboh telepon. Assalamualaikum. Salam. Na mangat kah hana lôn inan? Meunyoe model lagèe nyoe tanyoe, bang, ha? Meunyoe gobnyan ilak-ilak bak tanyoe, nyoe ilak burông tujoh jih. Jadi kon lagèe nyan. Untuk reuloh nyoe mudah, bang, tapi untuk memperbaiki satu hubungan butuh proses yang lama dan kita mesti sabar dalam menjalaninya. Mudah-mudahan dengan demikian, selamat, ya. Cuman ubah akai tanyoe nyang kana. Tundek peukureueng biôh. Seumupoh laju peuteung-peuteung. Sebab kamoe inong nyang hak ék kamoe tanggong lhèe macam. Lhèe macam. Tundek seumupoh. Kriet. Cemburu. Nyan lhèe macam peunyakét paleng rayeuk, ah. Hadeup ma kamoe gara-gara awak nyoe beurangkat. Kamoe pi bak awak nyoe lé. Hai, bukan malam nyoe. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe peukureueng cemburu tanyoe biôh, Bapak. Peukureueng kriet tanyoe biôh. Tanyoe nyoe teumeu lakoe kriet, ah, oh sakét até nyoe, oh sakét até. Dompet awak ijak imè, mako sakét até nyoe, Mak. Hana iteumé lam lipok i luwa, lam lipok i dalam ipasoe. Meuijakong lam lipok liwa jih ipasoe. Maka ijak, ah, makku ya Allah ya Karim. Ci anco ju buet na. Maka peukureueng. Tundek seumupoh peukureueng biôh. Insya Allah, ngon demikian kalian akan selamat dalam membina satu mahligai rumah tangga bahagia. Jadi, tiga pesan ini tadi, ingat beugét apabila kita ingin selamat sampai ke kampung halaman kita sebagaimana aneuk muda nyoe bunoe, dan tanyoe akan bisa nanti membawa pulang amal ibadah kita sampai ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kadang silap bak lôn mari tupeh hati, nyoe lôn lakèe meu'ah, bri that meu'ah. Kai buah apa meu'ah? Ah, tameudoa biôh tawoe ju hana peudakarat lé. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li masyaikhina wa li jiranina wa li sahibina wa liman ahabba ilaina wa liman asaa ilaina wa li ikhwanina wa li akhawatina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.